Assalamu alaikum, watukufu, kanga mrudungao harumwa chaîne Libre de Comores, handani ndo mshukuriani, pvomwa hili hudja ustahamili rudunga ompango watru unu, depuis studio 84 hunu Paris. Apvo nge ngaridjo fanya comme d'habitude, rindjie harumwa mpango watru, nike mwana Mohamed Abdou yafanye présentation yahe ye invité d'honneur naye pvanu siku ya leo unu, ngedje rindjie harumwa mahadisi yatru ne invité d'honneur watru wa leo. Assalamu alaikum, mwana Mohamed Abdou. Wa alaikum salam, mwana Said. Salamu alaikum, watukufu, mdungao ye chaîne Libre ye makati yanu. Riwaswiliwa ne mtukufu mumuna wa pvanu, mwananyasi Sharafa Abdou. Hama leo handani mumonao harumwa ye chaîne Libre, ngasina furaha, ora waswiliwa ne mwananyasi Sharafa Abdou. Sharafa Abdou, woyi mwananyasi waka hazalwa harumwa omdji mtukufu wa Wela ya Mitsamihuli. Woyi dhwamana mdzima, ili uka ngaridjo uzonesa pvanu, woyi dhwamana mdzima wahe mouvement d'opposition constructif du 3 juillet 2001. Iyo mouvement pvoko yitrendelwa ne président wahe mouvement iyo, Shaban Mohamed, pvoko makati yanu ye ukaya Marseille. Donc, iho ndo hahe siège yahe mouvement iyo, iparwao Mouvement d'opposition constructif du 3 juillet 2021. Donc, halafu mwananyasi woyi, Sharafa Abdou, woyi nde coordinateur, harudi tsena ye porte-parole yahe mouvement iyo. Sha Sharafa ngudjo ronesa ha ufasaha ye vision yahe mouvement iyo. Vision, ne politiki yahayo, no pvahanu wawandzo wawaswili, ne ze stratégie. E mouvement iyo, e siège yawo ngiyo Marseille, ngwao Lyon tsena, ngwao hunu Paris, ngwao Nice, hein, fikiri nde hali iyo. Donc, itsambali, ngwao na équipe tsena, itso ntsashi, ho masiwani, hama Sharafa ngudjo zonesa ndo pvanu, ba pvanu haka ho masiwani hamwa wakati wa 6 mois hadja nyumeni, donc, ngudjo zamba pvanu, e activité walo nayo, ne namna ye mouvement iliyo ho masiwani, na hunu Farantsa, mwanama Said. Ok, marahaba, mwanama Hamdou, ngarushukuriao na ila présentation ya invité d'honneur wahatru. Assalamu alaikum, mtukufu Sharafa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hana ndo utsahau, ula ule wa Komori, kwa ndo warungao, ngedjeri ndjiye, harumwa e sujet kaunde zerantsi pvanu, mwananyasi mtukufu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدي صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Kwezi watukufu wa Komori, ikao ngamdjihundrao harumwa le bara la Ulaya. Mrangalia wa pvasa, nanyi mdjoka urangalia wakati ujao. Kwezi watukufu wa Komori, ikao nganyi hondani ne Komori. Mrangalia wa pvasa, mdjoka urangalia wakati renda uwo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Marahaba, ngarushukuriao. Alors, mwanama Mohamed Abdou, haira djandji ya mali satru na mtukufu watru Sharafa, ngawena sujet wandzo ya aborder, mwanama Mohamed Abdou. Marahaba, Said Hassan. Ye sujet nakandza niyo aborder ili owandru walo pvanu welewe mbapvi zangu zilio harumwa ye suala pvoko pvaha ihafilishe wa Komori, ihafilishe madhwamana wa Komori, ihafilishe opposition, les questions yahe dialogue. Tout à fait. Alors, donc, qu'est-ce qui se passe-t-il ? E dialogue, e situation iliyo apvaha, hama le namna rayaona, ye dhwamana ye ihantsiwa yende se dialogue, hesa ha lancer calendrier. Donc, février, e dialogue ngedjo fanyishiha, d'après e dhwamana, e namna zandrongoo ziliyo. Donc, donc c'est parti. Techniquement, c'est parti. Donc, apvaha, ngarilindiyao, sha izo ridjuwao, raha kapvatsi namna mhuu wahe daula ne sirikali wadjibu mbano woitsoka yontsi, husu izo opposition ya propose. Front Commun wa propose. Alors tout le monde se demande comment faire mhuu wahe daula, va-t-il faire le dialogue sans l'opposition ? Oui ou non, mwana Mohamed Abdou ? Ze signal pia, mwana Said, ngizo vert. Atafsiri. Ze signal pia zahe dialogue ngizo vert, kapvatsi mbano ngo idjo uredjesha Azali Assoumani dingoni, she e dialogue ndizo, mndru nguono ka ze signal pia ngizo ngedjo ufanyiwa. Donc, et quand vous suivez, mhuu wahe daula ngudjo fanya dialogue sans l'opposition. Ngudjo ifanya sans l'opposition, pvatsina mba tabu itsoka yontsi, e namna zandrongoo ziliyo, parce que c'est parti, ze formation politique ngazidji déclaréo, owadjoka henda, owatsodjoka henda. Donc, c'est parti, e dialogue ngendao, raha kapvatsi mba signal ilo rouge, ke dialogue kena ufanyishiha. Alors, dites-nous, mwana Mohamed Abdou, qu'est-ce qui va se passer-t-il ? Bon, e dialogue ngedjo fanyiwa kapvatsina mba tabu itsoka yontsi, e namna zandrongoo ziliyo, mwana Said. Atafsiri, mwana Mohamed Abdou. Hatafsiri yo kaya, ngarionao, ngono, ngarionao, henu usiku watsha, ngapvo conférence zifanyishihao, ngarionao ze position ze parti warengao, apvo ngono, ngwadji afficheo kaya, ngwadjo henda harumwa ye dialogue, na ngwambao uka, ils sont dans l'opposition. Donc, apvo kapvatsi namna pvoko ye dialogue kena iredjei dingoni, kena udja uredjei dingoni. Et quand vous suivez, ye mhuu wahe daula, il est en train de créer son propre opposition. Voilà, izo ndizo nandzo nuhambie bo Saidi, nanu waridungao, riwangalie, ukaya, Azali Assoumani, il est très fort. Au ha Shingazidja, ye mhodari wahe siasa ya Komoro, esa Azali ngudjuo izo yandzao. Ra umwandza, ra kutsu mwandza. Ra umwandza, ra kutsu mwandza, Azali, il est très fort en politique. Parce que mndru nguono kaya, tsi ndo tsoka hamba ngwandzo dialogue ifanyishihe, sha e stratégie ifanyao, ngu créer namna, pvake opposition yahahe, sha ngawe isimu kayo opposition, sha normalement mndru ndo angalia ila yahahe, wadje wa participer harumwa dialogue, mwana Saidi. Donc, wo hodari swafi, wo hodari, wandru wa Komori wadjoka wona, apvo ngono ka lelo, e dialogue ngefanyishihao, ngapvadjoka opposition, she opposition iyo Azali he créer. Mwana Saidi. C'est pas le vrai opposition. C'est pas le vrai opposition, inu, ya bwao Front Commun, sha opposition, parce que ngarionao wandru ngwadji déclaréo, apvo ngono, kapvatsi mba shaka bo Saidi, Ye dialogue ngedjo fanyishiha, idjo démarrer au mois de février. Et quand monsieur Mohamed Abdou, il va faire comme le référendum et les assises. Tout à fait. Kapvana ukamba conséquence hata idjo udjiri wa masiwani, mwono Azali Assoumani hafanya ze assises, pvatsina opposition, hafanya référendum, pvatsina opposition. Donc, ngedjo ufanyishiha tsena ye dialogue leo. E hali yeye, Azali Assoumani yandzao, apvo kana uziya yapvo, ngudjo henda hata ngudjo fanya ze vote zinu présidentielles za 2024, pvatsina mba. Donc, il continue sa route. Azali, il continue sa route, mwana Said. Alors, qui sera gagnant ? Tout le monde se demande qui sera gagnant, qui sera perdant, harumwa histoire inu. Bah, harumwa histoire inu, qui sera gagnant ? Apvo c'est toujours Azali. Mwono ngarishileo les assises, les référendums, apvo toujours Azali nde djo ka mganya. Donc, e vision yahe ngendao, e route yahe ngwendo, kapvatsi mba ndrongo idjo humredjesha dingoni mwanama Said. Parce que mwanama, donc, kapvatsi mba ndrongo idjo humredjesha dingoni hata mwanama Said. Parce que il doit être, ye mhuu daula ne sirikali, ils sont en train de voir que l'Union opposition, l'Union européenne, au même moment, quelqu'un qui organise les élections, mwanama. Tout à fait. Nde hali iyo, donc, leo riwono ze instances internationales, ze positions pvoko urenga, apvo ngono, pvafanya assises, opposition ya Komori, wamba, kedjavira nayi, iviri nayi, pardon, wamba iviri nayi, pvafanya référendum. E opposition wamba, wa Komori kwadjenda wavoti, ye ze instances internationales wamba, donc, wa valide, il continue, donc, Azali, il continue sa route, ngudjo fanya za présidentielles za 2024, tsena, et il continue sa route, hama nde namna ye ono masulaha, donc, nde mana ramba ukaya, il est le plus fort. Donc, kaudo angalia, monsieur Mohamed Abdou, hata djo korete invité d'honneur hatru, e mhuu daula en train de mettre les vraies oppositions à leur jeu. À leur jeu, nde hali iyo mwono, wono, mwanama Said, o Komori pia waono, oyi maître Houlam Attoumani, hein, c'est un juriste, ola, juriste, ola qui était proche du pouvoir. Il était proche, ola mengoni mwe ma proche wakaya harumwa ye Azali Assoumani. Et même, hamkaza mdai, il était décoré, tout à fait. Hamkaza mdai Beti Salama, ne umdai ula uka mdja hendi dawe yakaya, haka proche, haka proche, haka proche swafi, ne régime, apvo ngono, ihandzi hadje, handzi hadje, je sais pas. Nous vous même rêve de déloger le président Azali Assoumani en 2024. Donc, ye rêve yaonao, Houlam Assoumani hazandziha sur Facebook pvanu, ye rêve yaonao, ndo ukaya, watowe Azali Assoumani 2024. Donc, ngufanya appel, ukaya, et opposition. Et c'est surtout, handziha pvanu ukaya, ce président ne doit pas à nouveau gouverner notre pays. Tout à fait. Donc, haonelewa zila habari na haonesa ndo ukaya ngufanya appel ya opposition, watsungu wa mndru mdzima, wandru watsanganyihe pia, warentsi e ma leader, watsifanye hama nde hali wafanya 2019, wo Houlam Attoumani nde uzambo, sha wandru watsunguwe mndru mdzima dans l'opposition, ili wafanye hata watowe Azali Assoumani harumwa yezi. Donc, ngodjelewadje, mndru djamna, wo, il était proche ya Azali Assoumani. Il était même promis d'être nommé ambassadeur, nommé ambassadeur de Comores à Paris. À Paris, tout à fait. Madame Abdou, ngarudjo ngezi habari zizo kaudo warunisha pvanu, nertsi lembeze invité d'honneur hatru, ngaridjao tout de suite atukufu, harumwa ye invité d'honneur hatru, mwanama mtukufu, surtout handani ridjo andza ridjuwe, ila position yahe parti yahanyu, izo mfikiriyo, ngamwandzo mwende dawe faliki yahanyu, warambiye tu, ili Wakomori wadungao, washinde warambiye. Marhaba. Ye mouvement de l'opposition constructive, yahe 3 juillet 2021. Inu mouvement ikao ngiyo na faliki ya opposer ezitsohenda, sha ikubali yezendao. Inu mouvement ikao hama nde hali mwaziradjisa pvanu. Mouvement ikao kaitsi tayari yahe zila fikra zahe opposition ikao mziradjisa pvanu leo. Haukaya, harumwa ye mahadisi mwakao yonesa pvanu, mimi tsidjwandza nelewe opposition ndamwedje. Randzi. D'accord. E harumwa yentsi e opposition ndamwe. E ngo opposé ndo. Haukaya, eka mndru nge opposant, ngu opposé mwanadamu, apvo nge lazimu mndru ake karibu naye. Motsi. Ukanda udjo shinda umopoze. Udjo shinda uone zitrendwa zahe, uzopoze. Sha hoka opposant. Parti 200 zilo harumwa entsi leo. Zambao ngizo ma opposant. Halafu, tsidjwandza ndjuwe. E opposant ndo. E opposant Mustapha Cheikh Cheikh, yafanya gouvernement lo pvondze. E opposant nde mwananyasi Ziko, yafanya gouvernement lo pvondze. E opposant Mohamed Ali Soilihi, ulo hondani. Harumwa zifungo. Harumwa zifungo. E opposant ndo. Apvo leo, ukaya wandru wawo wararu. Kapvatsi mndru uroneso isho ya opposé wo. Atafsiri. Atafsiri. Parce que wontsi pia ngwaremao mhuu wahe daula, ngwaremao, oui, légitimité yaheze voti zahe na ula wambao dictature ya opposé harumwa entsi. Wawo wo wararu kapvatsi mndru ikao ngudjuo isho ya opposé wo. Au kapvanu mndru yeleha fikira fulani tsa inu. Kedja zingarwa, kedja fanyiwa. Mndru propose fikira. Nge mndru yadja ha opposé. Sha mimi, hata ridjo kaenda ha uradji harumwa le suala ilo. Mwandzo niwambiyo ka e opposant ndamwe. Ebe nge apvo e création yahe mouvement inu. Inu création yafanyishiha ili i opposé ezendao, ikubali ezilio, i proposé ezadjo ladhimu zi proposéwa, hususwani pvwe mouvement ikao rifanyiliya hunu la. Eka tsi leo apvo ngamkubaliyo ila légitimité mhuu wahe daula Azali Assoumani. Ah oui. Donc, nyinyi kamtsi harumwa e opposition, uka ngwamba uka mhuu wahe daula katsi légitime yo gouvernement. Katsi légitime dje. Parce que on estime ka wa ze voti. Ze voti kazidjaka harumwa haki. Ewa, marahaba. Yo tsi le position yahanyu. Yo tsi le position yahanyu. D'accord. Sha mimi ngamrudi niuredjeze le suala linu. Uka e opposition leo ngwadjo udjwa hima wambe wapvo hwa voti. Wakati kawo, pvanu ye twabia yahe opposition iliyo randzi ndapvala, randzi 2016. Azali Assoumani ya raisiwa harumwa sheri shinu, yo ndzima. Ukaya, e opposition lo leo, ho pvanda wana, ngodjo ono ka, wanu ndo waladhimu wafanye ze assises zila. E wapvohwa. Wo ndo wamba kwatsufanya ze assises zila. Unaelewa? Makandida wendji. Mbo iza Victor, wakana tort, waka kwa nda harumwa ze assises. Ah, wakana tort. Haku. Ah, wakana tort, haku. Ekutsuwana uka kwadjenda harumwa ze assises. Ze assises zifanyiwa, Ahmed Ali. Ahmed Abdou yazamba pvanu. Ha? Ehe. Zifanyiwa. Wamba kwatsuenda harumwa voti za référendum. Ze voti zifanyiwa. Ha? Wadja pvwa ngapvo voti za uraisi warabiyo wontsi pia wende. Yapvo ngwelewa? Parce que enge pvala pvo harumwa ze voti za uraisi zila, waka wazingara pvala wazingara. Wahara sharia, wahara référendum, apvo ngwaharao ne ze voti zila zitsende. Be ngazendesiwa. Sha enge wahara wontsi pia wabaki. Ha? Raisi Azali hatrende, hadjidungu. Yapvo leo mndru hadjwamba ngwauna haki. Ngwauna haki. Sha randzi wakati wahara hwenda harumwa ze assises, eze ndo zahambwa. Hauka ika waka harumwa eza kahambwa, eni hali yontsi pia. Ze propositions zahawo. Mwana mtukufu, sha idjo kiri wamba ukaya, oh, finalement, on avait raison, parce que rifanya ndrongoo ratsoda harumwa ze assises, rifanya ndrongoo ratsoda harumwa référendum, parce que ngamwona uzari hundra harumwa ze voti. Rende, malgré pvo rahenda, kapvatsi ze, Nge ngari continuer ndo fanya namna iyo. Hauka pvanu, hena ntswararu bo mwanama, ngodjuo ndo ndondo, ka hena ntswararu, wo uramba uka ngaridjo utowa Azali. Ha? Basi henu usiku wamba ngaridjo utowa Azali, ula ndo usiku Azali ya simiyao. Ngo, l'opposition, ils jouent pas assez leur rôle. Hata. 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 Kayiri, riredjeyi harumwa ndrongoo ndzima. Amredjeyi, ngodjo karadhi nredjeyi, déjà, harumwa ye création yahe mouvement yinu, ili nihonese ha uradji. Pvanu, e opposition wo windji ne ze nvuu, ngwambao ngwao manga, unula. Wo windji yahe opposition ne ze nvuu zahao, ngwambao ngwao unula. Basi, hunu Ulaya, ngaridjuwa uka ngasina besoin ya ndrongoo zindji katsi ndo uka Azali lawa. Ngasina madai ya proposition zindji ya ladhimu rizi propose, pvatsi ndo uka Azali lawa. Haukaya, hezi pviri, ye erreur wesa waifanya, ipviri. Erreur ndo ipvi? Ye erreur ndo ukaya, wanika, made ali Mohamed Abdou yazamba, wanika raisi Azali ye ndzia wamtsengeya, pvahe hadungu ngwendo. Ongo mparo toujours raisi Azali. Ah oui. D'accord. Ah oui. Alors, parce que wana nyoho ndje opposition, ah, ale maleze ya hangu tsi djao. Kwatsu mpara raisi. Maleze ya hangu tsi djao. Mane mana nahima pvanu lelo, nde ili nambe, ukaya. Ewe we ngono kaya ye ntsi inu, ye ntsi ila maudu. Ye ntsi ila maudu. Raisi Azali ye irantsi, ye hali ila. Edjo kahirithi ngudjo rithi ndrongoo ndri. Djo kaurithi papier yahe raisi yakaza harumwa papier ya toilette. Hau ngudjo kaurithi ye raisi, wo udjo utilwa djanaza yazungusiwa. Hau ngudjo kaurithi wo raisi wa daula, wahe raisi wa utsulwa ze nguo ya harumwa ze réseaux sociaux. Yapvo, eka maudu, ngo wafikiri. Apvo ladhimu ufikiri zidjiriyo lelo. C'est surtout, moi je comprends, ngamwelewa ila namna avancé. C'est d'un côté, ngwamba ukaya, ngamtsinga uona, ya vuruzwe nganu, ngamtsinga uona ya tulwa harumwa djanaza, kamtsuona ye wahafao, waulwa yao harumwa régime inu. Utso sa répondre wa mendra. Watsoma kama yapvira. Pvanu, est-ce que mwelewa zila revendications zao? Pvanu, ha usikitifu. Le suala ilo, mdjo lidjibu, nilidjibu ha udziro, sha mdjo lidjibu ha uradji. Ye mndru yo tsi ndjema, sha, pvanu ye problème ndo ukaya, raisi wa daula, woyi haha harumwa mpado nne. Hahana wapvirilizi wampiriliyao. Hahana amri, hahana gouvernement yatoao amri hainika sirikali. Endesa. Halafu, ndo waulwao. Nde mahakama. Ikari ndo angalia, basi, e mahakama lelo, kari ndo angalia, apvo déjà mbisi ngasina mwaha, randzi ze structures za kimahakama, ze hantsiwa zi. Karelewanao? Ezo ziparo kaya. Yapvo, ya hadja yalekezao structure wo mahakama na uze hantsi na uzi, ha? Na uzi décréter. Ha, yapvo ngono zeno kwezo ngizo mbi. Ezo we wakadja no zifanya. Karelewanao hao. Le sentiment ngwazidjo nonoka. Ye pratique, que tu pratiques wa mwana mtukufu. Eda yi. Ye mahakama kapvatsi, wandru wafanya zitrendwa, wa jugé wa kapvatsi mahakama yalawa, harumwa wandru wafanya, wandru waulwaya, kapvatsi mahakama madzima, rangu muha ye daula, nge au pouvoir, yafanyishiyo, yadjoke mahakama yanu yahisa, mndru kadha condamné wa. Sha wendji ngwao yapvo. Pvanu wendji ngwao yapvo, mi ntsudjuwa ka ngapvo watrawa. Sha basi kwadjatawa. Antsi ka Ngazidja tsi wamba katsi waswili pvanu le 28 novembre. Wo wendji, ngwao prison ngwao yapvo. Ngwabaliwao wedja wefanya instruction, norudi webaliwa weheziwa. Yapvo ngarelewanao. Pvanu narikeradhi, ba pvanu ngasi pvondze, pvanu ngasi manga. Rikubaliane ukaya, instruction ya mndru yarwa hitswa, yoyo ketsodjwa urwarilwe namna inu, pvwa habari dje ngwandzo pvwafanywa mahakama. Ye mndru yakaurwa hitswa wola ka mndru hindri ni randzi. Kwa pvanu ngasi manga. Pvanu ni rikopea ngaritsi ngokopa hunu. E mndru mwanadamu yakaurwa hitswa, E haka urwa hitswa hasibabu ndrongo hindri. Izo instruction. Hapvo lazima mwanadamu uwo yarengwa, wafanywa analyse zindji, harumwa uwo wengwe wahe mwanadamu uwo, hata wandru wadjo kaenda harumwa tabuhithi za hwenda harumwa jugement. Kwezi. Narike radhi, ba pvanu, ntsuona mwanadamu, Isilamu, ulo mwema hwetswani hahe, yatsodjwandza yarwe hitswa. Urwa hitswa, yo ngiyo na ndrongo zindji, ngapvo wapvenzao. Ngoneso ka c'est logique, eke hata hapva, instruction ifanyiwa. Wandru ulwa yao kapvatsi mahakama yalawa officiel kamroi, hafanya hafungwa wakati fulani. Hafanya itrendwa kadha, hafungwa wakati fulani. Ukaya, zandani, ikabla ladhimu welewe, uka pvala ngapvo mrondo. Pvala ngweshele uka ngapvo mrondo. Hama nde hali uzamba we apvo. Ha? Wandru waulwao, watsodunga mrondo, pvanu ye dossier yawo ngetsi ngo, ha? Huonoka hata pvase majuji ngwendo wendjeziwa. Huonoka pvafanywa formation ya majuji ili e mahakama yendjeze, apvo ça veut dire quoi? Kazi ya ze namna iyo. Apvo yo uka ihazi ngizo zindji. Omrondo wadunga lelo, oyatsi ngo urwa hitswa, harengwe nde hatswa pvala, hapveshwa Mohamed Abdou en tant que juge d'instruction, ende ngu mfanyo instruction pvala kutswesha itswa pvili ya, wola pvahe harwa hitswa, mais attends. Ha? Si wanadamu, ha? Si wanadamu, rilo manga, eni hali yontsi pia, apvo hena mndru yalawa hula, yadja hunu, pvwa hamba ndrongo, ledjuwa mndru alibalawo dja hula, lotso pvangu hamba pviko yadja mba. D'accord. Ngamredjeyi harumwa ila opposition kaudo mlio, ye opposition yahanyu, ngamproposo hindri? Opposition yahatru hususwani, Amade Ali nahwambia, inu ipangiha hunu manga. Ipangiha baina yahe diaspora, ha? Idjuha harumwa ye Appel de Marseille, halafu baada ya hali zindji riwonao ye opposition wefanya, riwonoka intsi nde bazi ikao ndo riandzao. E bazi rikao, e shatsunga inu yadjuha hindri. Shatsunga inu yadjuha, ndo ukaya, iladhimu si wandru rilo manga redjuha rende harumwa ze place, riambie Raisi Azali, izo yaladhimu rimwambie. Endazi. Ndo ukaya, lelo ngarambao ukaya Raisi Azali harenge ntsi ila ngweza. Yapvo, handani handani, narikubaliye uka si wa Komori, rienshio pvondze. Narikubaliye yarinike statut ya kikomori, ya mkomori, uenshi pvondze. Bagwelewa. Yarikubaliye, rifanye madai ya urikubaliya maudu, ba pvanu, dossier yo ngiyo la tabuni hahe hata djeru honde lelo, ya ukubaliye wa ukaya mimi mkomori, ikao ngam mtsango harumwa entsi yahangu, haku fumvu panda mwana rahana owalo hula, apvo mimi mkomori, na nrende mongoni mwa wandru ikao ngwadjo djwa humheza maudu wa msise woshao. Iyo, ilo fumvu kuu lahe opposition, ilo ula, ndo ukaya, montsi, karidjuwa uka harumwa 800 000 habitants comoriens. Apvo ngaridjo urenge 300 000 rambe nga ngiyo la. He, nge ngofikiri ukaya 300 000 habitants walo ula, wawo tsi wandru wosisa raisi lelo wamheze maudu. Awu nde madai mimi nadjo handza wandru wayadai. Tsidjo handza risahilishiwa, sina ambassade ilo Paris. Ha? Naribuliwa consul Marseille. Yayo nde madai mkomori ulo manga yakauladhimu yahime, yayadai usoni mwa Raisi Azali Assoumani. Kasi manga. Zidja wenda wetowa ralishihwi welipvaye mna carton ola. Upvayiza gari, wende hula, wende wapashiye upviyaze, wende ugolitola diwani ulitowa rali zumengo mfukara, au zumengo mitsanu. Engo djo pvanu gari ya honda pvasa. Kwapvo mi ntsurenga magari nende nahuze. Sha pvo ngamtsaho gari lende lansahilishe. Ha? Apvo mi nde utsaho nepveha. Mi nde mndru apvila haho. Bwana raisi. Ehe. Kiyapvo isho wandzo uziye ndi. Uziye neema nadja ndrengo lani pvehe Ngazidja ntsipvehe. Hasibabu nde nusiku he nusiku la diwani yatsoheya. Yayo nde madai. Ladhimu uone. Bo mwanadamu ulo pvondze, ulo Ulaya, wambao ngo ngawe kinyume ne raisi wa daula uliyo leo, yayo nde madai, yaladhimu udai. Ndo uka ufanye hali pvo kawo iza handani, wake structure ya statut, raisi wahe daula adjo hi reconnaître, uka hakika pvanu ngena diaspora ilo Ulaya. Parce que wakati adjo ufanya e reconnaissance iyo, apvo ngamdjo uone iho ridjo waswili. Ngodjuo, zikazi Antonio. Na mi ngamfanyo appel yahe madhwamana. Ikao, amine mwanama, bani hangu Hashim Mohamed, washi duniani, ikao ngu représenter ye présidence yahe diaspora à Marseille. Kasina fundi watru Mohamed Said, alo mdjini hunu, a représenter we diaspora ya Paris. Ye djau, ye djau. Ye madhwamana wanu ngwa udahu. Neza hundra yentsi, no wanadamu walo harumwa diaspora ya Ulaya. Ye madhwamana wanu ngwa udahu. Kwelewa? Emana zizo zadjiri hindri. Emana zadjiri, ndapvo kuna akili djana, yapvo bo opposition mlelo, wana akili djana, wana akili juzi, mi ngamna ho akili lelo. Mi ngamwendo harumwa dialogue. Ngondo harumwa dialogue. Naam. Eka tsi parwa. Eka parwa. Naam. Watukufu ikao ngamdungao harumwa chaîne Libre des Comores, ndo mweshelezano ukaya ngasi en direct, ngamdjo uzise masuala hanyu. Mwana Mohamed Abdou ngudjo dana urenge masuala, nusu yahe masuala hanyu, uzise ye mtukufu rilo ndasi naye pvanu. Na mweshelezano ukaya mtsahani, ili mpartager, ili wandru washindwe wadungu mpango unu, na mcommenter, na m'aimer, bien sûr, zo, ça fait partie yo ritramvu harumwa zi hazi zifanyao. Apvo nge ndo shukurani mbesha mraba, c'est surtout andzo ndje mwana mtukufu. Naam. Est-ce que parti yahanyu inu, inu tsi parti ya mouvance présidentielle déguisée en opposition? Parce que, kanga mwishilio, ze ndrongoo u intervenir yapvo, mndru ngono kaya, vous rendez service à Mohamed Ould Abdel Aziz. Naam. Pvanu, e parti inu, c'est l'opposition de l'opposition. Tafsiri. Quelle est la différence de l'opposition de l'opposition? Mimi nde opposant mhuu wahe opposition. Parce que ze ngayo wowo wendao, zo tsi ngayo za ki opposant. Haukaya, ndjo wambia pvanu ngo. Ipvanu, e opposition yinu ngwandzo Azali, président Azali yarohe, ndo pvia ndji. Ngamdjo wambia pvanu ngo, udjua. Enge, pvatsodja pvahime mdzima harumwa wandru wadingo ukabiliwa communauté internationale, hatsodja pvanu hadja himi hamba uka bon. Apvo Azali nge ladhimu use pvontsi, e uladhimu arenge she hiri shinu ndo. Bahi wontsi pia haina mndru atsodjo djusu mhono. Ewe kutsiwone alama, narikubaliana kwezi, rirongowe shingazidja. Riwone. E wandru wahima opposition wanu wontsi pia, e mndru yatsuka pvala ndo. Ndami, ndahi. Nami natsuka pvala, ngam opposé sha ha hali nyiro djina. Ngam opposé sha ni proposé izo ikao ndo zidjo ufayo wa Komori, haukaya, pvanu ezidjo, izo ni na proposé pvanu zidjo ka unifayi hunu zidjo tsofayi mwanashe wangu hula. Izo na proposé pvanu zidjo ka unifayi hunu, izo zidjo tsofayi mwanashe wangu hula. Epvenge, eka ngwandzo riredjeyi dingoni, harumwa zitarehi za wandru wanu. Karidjo uredjeyi. Na mi ngamdjuo. Pvanu wetsi nde wazamba weshe. Opposition déguisée. Ha wetsi nde wazamba weshe. Wetsi nde wazamba weshe. Mimi, mwana mtukufu. Sha ngamu rassuré mbapvi ngo. Ngamu rassuré mbapvi ngo. Randzi Na Azali haniha hatedjeri honda apvasa inu, mndru wangu. Basi, Raisi Azali Assoumani, tsikantsi mi naye nkado ndzima, c'était en 2011, karidjaka ukantsi ukaye mwandzani wangu, au rika uhadisi, non, non. C'était en 2011, harumwa séminaire, ha présenté wa mi yapvo, apvo amdjuwo ka kadjadjonona ndziani, au ripvirane ndziani, randzi 2011, yarambuke mndru woyi tsiparumona. D'accord, parfait. Mi ngamdje nisitsinde ndo pvanu. Wengo nusukaya, Mohamed Ali Soilihi Mamadou, c'est pas le vrai opposition. Barouane, c'est pas le vrai opposition. Mwinyi Baraka, c'est pas le vrai opposition. Maître El Arif, c'est pas le vrai opposition. Tossa Djohar, c'est pas le vrai opposition. Ministre Chaher, c'est pas le vrai opposition. Mais le vrai opposition, ndanyi. Ndasi. Ndasi. Haukaya, mimi ngamdjuwo ka nda mi na Shabani, wallahi. Shabani Mmadi kana udja pvanu maudu yadja ndeme. Ipvanu ngaribalanana uwe matso rirende. Juzi, juzi, zuki wangu, au bani hangu, fundi wangu, Yusufu Mohamed Bwana hadja pvanu. Basi ngiya lali akili, yetsi nungi. Est-ce que mumimilia? Parce que opposition kamili ile, Non, non. Sha mwandzo nihwambiye, ukaya, Yusufu Mohamed Bwana hadja pvanu, basi ngono, enge ngono emakotsi yaremwao. Alors que hadja, enge kweli, emarengwe yakaurongowa, ikana wangazidja, basi tsoka uladhimu hena mngazidja opposition yakapvala, yafanye shingazidja, ya ziro dingoni yandje mdjaneza. Uka huishiya. Yusufu Mohamed Bwana hadja pvanu, basi yakafanya bundjiliyo, be ngamlitafsiri nayi, yalifanya Montreuil, mfikiri pvala. Basi le suala hamba ka randzi le 24 mars. Hata ridjeri honde lelo, emana ratsu royisi ndo ukaina wakati rakantsi, sitso uzisa enkuhu na djwayi emhundo. Ilo suala kuu, ishingazidja, omndru wangu, ilo suala kuu, rondo ndo ishingazidja. Eba kwelewa? Na mi ngamsubuti niwambiye, mimi mongoni mwa wandru wakubaliyo ka Yusufu Mohamed Bwana yena akili. Yena akili, ngamkubali. Basi hadja pvala hawambiya nkado ndraru. Hata hende hata tafsirisha efasiri ya pvala. Ehe, ngelo longa mimi nawe, ramba ukaya ngari opposé ndrongo fulani, ngari opposé Raisi Azali. Na pvala wewe nde tsoni opposé. Mimi ne opposé. Ah, mais yo, ça arrive même à une vice présidentielle, c'est comme ça. Badi tsidja. Sha izo nde ladhimu zilawe, parce que kapvana ndrongo, pvanu kapvana ndrongo za nyongo hazadjwa henda, ika kapvatsi mwafikiano wa pvadzima. Ba ngarelewanao. Sha toujours ngozidjo tseno ka, toujours harumwa ze parti, harumwa mikontsi, pvotsokaya, wana, ono, wana mvurano wao. Mais yo muhimu, est-ce que essentiel, c'est très important, ndo ula mjimlifu wa heze fikra. Yeze fikira ngizo ndahu. Radzo wakati ni, nahwambiya pvanu ukaya, wakati warihabiliya ukaya, le 26 mai, le 26 mai, Azali katsuka Beit Salam. Engodjo yatrende yakaza ya ihantsi gouvernement. Yo parwa ziko. Est-ce que la réforme ngariya? Ha? Pvo ziko ya habili gouvernement ya ye hantsi, mwaona ukaya El Arif, ziko ha déclaré gouvernement. Ba ngwelewa? Basi, wapviri wakati mwindji, nge aka ufanye sirikali hahe. Basi wo wakati ula ombiro, oluye yokaya, watsanganyihe pvadzima wambe epva nufanya. Non. Mustafa amonte yahahe. Ba ngwelewa? Ehe. Ngepvo Mustafa amonte yahahe kudjoneza djiri. Mze wangu Baruani haheya, waye, waye. Pvanu, shingazidja yamba uka, kandru ngwa huna nguo ya nkudi. Wandru ufula udahoni. Wandru ufula udahoni. Mze wangu Baruani aha harumwa ze réseaux sociaux hamba ukaya, hena mndru uremwa Azali ngasisina, ishe fikira yinu, karidjedjuwa, karitsuyimiliya, yapvo ngodelewa? Ayi bo, mwana. Yapvo nihweleze dje. Eka lelo mwanadamu. Katsona ka ile de, seno ye, katsona ka ile de, constitution mhwa ile ula botsi. Eka lelo mwanadamu, nguni tafsiri pvanu. Uka ngapvo déguisement. Apvo ngudjo djuwa kutafsiri. Sha mimi ngamwambiyo nuka, e madai yahangu, hosoni mwa raisi Azali, nda yanu. Basi eka e madai yanu, yani nda ntsi ngodjo bali ya ntsodo enda nayo hata, ntsino po, omwamba arohe. Alors, dites-nous, qu'est-ce que Azali Assoumani, on me rapproche quand on est sonné ? Parce que, ewa. Hamene namna mboka nga opposition, marahaba. Zila ndrongo, muhe daula woneso ka, vous devez harumwa mandaha. Amula biyo kaya, pvanu, eka tsi ndo angalia e ziara isa Azali Assoumani, basi, opvahanu idanganya hao pvadzima. Raisi Azali, ngodjuwo kaya, wanadamu, walo pvo ntsi dju pvala, ntsuona mwanadamu ulo na expérience ya kisiasa ya mzidi. Haukaya, haenshi, nda uno woifanya, hawapvirilia, hawaishia, hawawono, zingao zahao, hadja, haenshi maha mfukare ya siasa, yapvo ngwelewa, havumwa maha kume, hama nde hali yandiko hamba, hadja renge, juzi, malheureusement. E siasa itsofunywa koleja. Oka e politique ketsi centralisée. Pvali nde mana wisha wo wandru we uha. Pvanu narikubaliano ka, ngasi harumwa ntsi ikao ntsi yo nyinyanyile. Mi tsudja ndzo redjeyi, uronese zila point, uka ungozi ono ke mwahe daula, nguzi ndo sona, usire mawo ne mwahe daula. Take no poza. Yo nde mana niwambiao, ukaya e siasa hatso ifunya kode. Ngwelewa? E siasa hafunyu kode, parce que e siasa ketsi centralisée. Ngwelewa? E siasa ketsi centralisée. Pvanu, waze, ah oui. Ah oui, eh oui. Ah oui, pvanu siasa yo publicité, bo mndru wangu, kakutsuzidjuwa. Tafsiri. Baadhi ye zitrendwa za kisiasa, sha siasa yo, she trendwa, sho shofanya pub. Ngwelewa? Kuna udjuwa urenge e politique, wite harumwa e goma, idzima. Halafu itsambaliye, ngedjoka utsambaliyaje? Ha? Ka wendo wangalia, be kwa karidja waswili e daraja iyo, ka wendo wangalia, na mwende mwaone, ma politiciens, ma opposants, ikao kapvatsi, kapvatsi. Rizo yafanya, rizo wo wazirema. Yazihauwa, zo tsorudi zikahilwa. Eba kwelewa? Ngamdjo unika mfano. Ezilo pare na pvasa, bo mndru wangu, ba tsi zishiya hata bese pvala harumwa esheni yindru zambwa upvo. Mundru adjina. Wandru waha pvala, Mohamed Hussein, Mohamed Hussein, Mohamed Hussein, Mohamed Hussein, wahimaka. Hadja kafanya gouvernement, habadili. Aye pvala tsizo, Mohamed Hussein riwambiya, hurumilwa pvala kandza hurumiye. Ha? Mohamed Daoud hafanya 5 ans ya uwaziri. 5 ans ya uwaziri. Eyo paro yo na harumwa ntsi ndayi. Maha mitsanu ya uwaziri uparo yo na harumwa ntsi ndayi. Harumwa ntsi djana. Izo ntsi ngapvi yeza ihantsi waziri. Wa ndani. Eze habari za ndani muda maha mitsanu kwezi. Basi, wandru wamba, Mohamed Daoud ngusiso, Mohamed Daoud nguhezo, Mohamed Daoud ngurandatso, hata hatolwa juzi. Ah, pvala kahurumilwa. Hayi. Undani. Ya, eba ndikenda, ya Azali afanye. Ngonelewa? Eka wendo wangalia, ka mimi ngamfikiri ndo, au ka ngammono ndo, ba mimi tsika homa swani, nyumeni pvanu. Apvo eka wendo wangalia, randzi Azali yarenge mwana wahe en tant que conseiller, alo karibu naye, apvo ndo wono wendao mba ubasa ufu ya kisiasa. Atafsiri mwambo mwana wahe ngudjuwe ndo ye rôle yahe, e kisiasa? Ah, e kisiasa, oui. Zinu ngo za milwere. Ngaza, ngaza. Moi, je me demande, mwana mtukufu, pourquoi tu casses un plomb? Wambe, écoute, Maintenant, pvanga rentso, on quitte l'opposition, on va rejoindre la mouvance présidentielle. Parce que quand on... Non. J'ai l'impression que eka vous partagez le même, eka uka handza nidje pvanu, ndje na bezo nadja nireme. Parce que pvanu izo nadja nireme, ndo ukaya narike radhi. Ba yentsi inu, warirantsiza ntsi ya kandra hafu na pvwe tsuka kapvatsi ndo kanyima no moni. Parce que, samahani, n'insiste apvo. Parce que, rangu rilo pvanu, ngo cible hakuu ye opposition. Ah oui, yo nde yanipveha pvanu. Par rapport wa hemo, yo nde yanipveha pvanu. Ye mhuu wahe, badi pvanu, badi pvanu mi, si ça va hari kutuwa ngari mouvance. Basi kaba, mi ndja kutuwa na ngari mouvance. Ndja kutuwa na ngari mouvance. Na mi ngamsubutu nimwambiyeni pvanu ukaya, mimi tsina ufanya dja, eba ni hangu, ndo Msaadi. Saadi Msaadi. Salim Saadi. Welewa? Tsina ufanya dja. Welewa? Tsina amba ukaya, je suis l'opposant aujourd'hui, constructif, halafu maudu ndje nambe uka mi ngami opposant sha wayezi, mwandzo place. Non, non, non. Tsi ndo mliyo. Ayo tsi ndi yapvo ridi. Mwana Mohamed Abdul, si on doit intervenir. Ah, oui, oui. Tanzania. Ka, ze fikira zahatru zitsahwa, ngazidjo henda. Sha sisi ngasi harumwa madai. Ngasi harumwa madai. Sha ya zinu. Zahatru zinu. Ntsi tayari. Leo, kahwendo wangaliya e opposition. Apvo ngodjo ona ukaya ngiyo mafunvu takriban mane. Eba, eka relewanao? E mafunvu mane yanu ngono djenge yatsanganyiha mao. Wallahi ngamhulapviyo, bo mdru wangu. En 2024, eshe udjo shinda uhundre candidat mdzima wa opposition contre Azali. Parce que hena mndru ngwambo Azali roha ndje. Badi izo tsi ndizo randzao, na wadje warambiyo ka Azali non, non. Ngawe pvontsi dju pvanu, ngo ibo mapesa, au ngo rendo djize, au, ha, kutsu ufanya, kutsu renda djize. Montsi. Na izo, zo karilido wandru wadjina wadja zambe, tsi nda wanu. Ba. Ha? Ba. Tsi nda wanu opposition ya leo. Ba ngwelewa. Nambiye ze ndrongoo zidjiriyo apvasa, ha Mungu, nambiye, neshelezize. Nambiye ze ndrongoo zidjiriyo apvasa, zatsudjiri djana pvo Ahmed Abdallah Mohamed Sambi ya akauruma. Nambiye zidjiriyo apvasa, zatsudjiri djana pvo Ikililu akauruma. Ha? Kapvadja kofanya maandamano pvondze, wakati Sambi yakapvo, au Ikililu yakapvo. Kapvadja ka diaspora kwadja ko manifester, hale usiku, à la place de la République. Ah oui. Yo le différence. Ah oui. Eh oui. E pvanu we ngono eza rihundra pva? E we ngono eza rihundra? Eda zipvidja. E uparo na mndru, uparo na dhwamana wa daula ya djuharenga bato ya tawa. Ngwapvo mbondo pvidja. Ah, ngo wadjuo, yo tsi paka nambe mndru dzina, sha ngo wadjuo. Ye bo dhwamana wa daula. Yo nde ila hadisi pvoko. Ngwandzo wane nami, sha ngwandzo ke hule, wane nami. Ha? Ngwandzo ke opposant leo, uhime wane na Azali, sha ngwandzo djo ke mangopwe mwana mshe waho ndo yende ya wane na Azali. Ba ngwelewa? Ah non, nariziye sa. D'accord. Nariziye ba ntsi ngaritra nkudi. Parfait. Mwana Mohamed Abdou Kerwenje Zimbabwe. Marhaba. Mwana Masharafa. Nafikiri ukaya, kairi udjibu wandru waridungao, parce que wandru waridungao pvanu, kwatsushinda welewa ndro ila position yaho, uhusu ye sirikali yatrendelwa ni mhuu wahe daula Azali Assoumani, parce que huzonesa ndro ukaya ngawe dans l'opposition, harumwa sirikali. Yaani wo upande wahe opposition, opposition, yo wandru welewa. Sha yo wandru watsushinda wahelewa ndro, he hali ze commentaires zo pvanu, nde opposition yaho, harumwa e régime. Nge ladhimu, parce que huzonesa wawe ukaya, ye opposition yahanyu, mkubali ze ndjema zifanyiwao, mreme zembi. Donc, ngandzo wonese mifano pvanu, ze ndjema mzikubaliyo, ne zembi mziharao, harumwa e régime. C'est tout. Yo nde suala. Ili wandru warudunga na wahwelewe, ila position yahaho. Ntsudjuwa ka unelewa ndo suala. Pvanu. Ah, ye hwelewa ndo suala. Tsiyelewa. Ah, voilà. Tsiyelewa ndo tono. Marahaba. Ukaya, tsitsahwa nikubali ze ndjema. Niharaye zembi. Voilà. Elelo. Elelo. Parce que mimi tsiba la proposition lelo. Tsiba la création ya urema ndrongo. Tsidja pvanu lelo. Yapvo ngonelewa. Yapvo mimi ngamdjo andisa urema o wakati ya zinu ndjo uzita ubaoni. Ewa, sha pvaha kutsi opposition. Ngami opposition. Ah, shezo ndizo wandru wandzo welewe. Ngami opposition constructive. Oui, badi e constitution ndiyo, ndo kango kubali ze ndjema, uhare ze mbi. Sha ngami harumwa création. Wandru wandzo welewe. Wandru ngami harumwa création, Mohamed Abdou. Ewa. Pvanu wanadamu wandzo waelewe. Welewa? Pvanu ngami harumwa uumba. Ewa, sha ra kutsi dans l'opposition. Ngami opposition, pvo naumba, kotsi créer. Tsirudi tsibala ze proposition ya ladhimu, za maudu, ya ladhimu zelehe. Tsireme ezifanyiwao. Ah, izo ndizo wandru wadjuwa, wandzo wadjuwa. Apvo ngonelewa, tsireme izo opposition wafanyao, tsi créer zinu djina. Opposition bali, pvanu yorelewe opposition yao, husu ye opposition. Sha wandru wandzo welewe, parce que Saida uzisanda pvanu ka ngawe dans l'opposition, sha kutsi harumwa régime. Awe opposition yahaho, ngapvo ze ndjema uzikubalieo, zifanyiwao ne régime ya Etsifanyilwa zo ndahu. Etsifanyilwa zo ndahu. Kamkaradhi bo, pvanu ngasi harumwa plateau, na pvanu ye plateau inu, itsika hudja, ndje nonese ndrongo ha uradji. Yapvo hena mndru udjo uzisa suala, ikawa hata lola ki mndru atso udjo hata landa hupvi. Yapvo mimi ngami obligé ntsolijibu. Mi ngami harumwa plateau. Kutsi obligé, kutsi obligé. Ena be ndjema za Azali ndazi. Voilà. E pvanu baada ya na créer mouvement. Tsika udja nambe ukaya ye opposition. Ikao ndo iliyo lelo yandzo iwane na Azali. Izo ndo welewa. Voilà. Izo ndo welewa. Tsi créer ndrongo tsa zinu. Na proposition zahangu tsa zinu. Yapvo ngolewa, zinu ndizo ya ladhimu wandru wazidai. Raka ridja ndiso zidai, idje ke lelo nihime, nambe uka ha, e pvanu wola raisi pvanu kweli. Yapvo ngarelewanao wao. Donc, mimi en général, eka pvwadja suala. Eka pvwatsodja suala fulani, ukaya ndrongo fulani Azali ngoyifikiridje. Eka yo mbi ngamdjo amba yo mbi. Eka yo ndjema, ngamdjo amba yo ndjema. Sha eka mndru ngunuziso suala en général, uka ngarandzo urambiye ze ndjema Azali yafanya. Etsika mi naye. Emi ngami harumwa pouvoir. Voilà. Na djodjwa ndjema undjuwe mbi. Nena mna yi. Mimi pvanu ntsonde djehi. Très bien. Tukufu. Ngamwandzo, ili unelewe ndro, ili djo djibu clairement. Wengo dji positionner opposition. Naam. Sha hudja, ngo cible hakuu ila opposition. Justement. Ukawo, ndo waona one politique ya mhuu wahe daula. Naam. Ndo mana kuzambuka, est-ce que kutsu rendre service ye mhuu wahe daula Azali Assoumani? Mwanama, eka ngwandzo uredjeyi dingoni harumwa ye masuala. Le suala linu, ngamfikiri tsilidjibu. Apvo eka ngona, parce que upoze le suala handani, tsilidjibu. Ulipoze ha nkado ya pvili, tsilidjibu, hali nda ila wiyo. Wanelewa hau? Eka ngwandzo, enda le udingoni, udje. Enda wale harumwa zezi zo dingoni, udje. Apvo ngamdjo udjibu horadji. Ha tafsiri. Ha tafsiri ukaya, kuna tsodjo ado ambuka ngamremo ami opposition, ngamremo opposition. Sha tsihonesa ne tafsiri. Tsihonesa ne tafsiri ndrema we opposition yinu. Karelewanao, ya mdjodjo uka opposition, woyi yake opposition, woyi yake opposition ya ngaya, randzo ridjuse. Yapvo ngoelewa? Halafu, woyi yambe nde udjo kanda, nde wandzo yedjuse, wambe nde wende wandzo udjuse, mi nde wandzo nidjuse. Yapvo ngedjo paro djo hadi. Na pvo ena mndru kutsamba ndami. Eka hadjuha mimi ntsuhenda, ebe ngapvo mi ntsudja rende ramdjuse. Na mtafadhali, harumwa le suala linu. Eka ngamwandzo mredjeyi dingoni, ba pvanu. Non, karitsonga redjeyi dingoni. Pvanu ngamina tarehi. C'est simplement relais. Pvanu ze tarehi za ze sirikali zinu piya bo mndru wangu. Kodjodjo uredjeyi, ukaya ze tarehi za ye sirikali zinu zontsi piya, bo mndru wangu. Eka ngwandzo zambwa ngazidjo hambwa. Mwelewa? Na pvo eka rendo zamba, bo mndru wangu. Ngami radhi, mwambe ngami harumwa ye pouvoir, bo mndru wangu. Narenge tarehi ndzima mfano. Ah, naam, ntsoniyo. Ah, unambiye, renga tarehi ndzima uyambe ri. D'accord. Pvanu, mrangu ema politiciens wa Komori, wa djana, wadja wahadawo wana hatru, makadre wa leo. Wawontsi pia, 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 warumwa entsi ila. Na warudi waredjei, haukaya iyo nde problème iliyo. Ndo ukaya, ngamremo Azali, ngamremo Azali. Pvo urema Azali, ndo ambe izo wafanya. Yadja Azali yatswendjeza. Ba ngonelewa? El Arif kadjaruma. El Arif kadjaruma. Basi ngamwandzo niwambiye pvanu ngo. El Arif kadjaruma. Pvala El Arif hata harumwa chaîne kadjamba ukaya Azali hahibi 40 millions. Eka, e papier iyo, izo kweli, roha, harumwa mndru ambese ulo Quai d'Orsay, Azali nde azigusiza handani. El Arif nde azigusiza handani. E partage e dossier iyo. Djahara sha utsu. Nilinde ntimizi, nilinde ntimizi, nilinde ntimizi. Ehe. Nge harumwa appel yahe émergence, emndru yatrende ya idado. Tsi ndaye. E harumwa ze assises, e opposition watsuhenda, emndru yaka pvo ndo, tsi ndaye. E harumwa référendum, pvo yaka uvotewa, emndru yayishangiriya pvo ndo, tsi ndaye. E wishe ihutuba ya zuki wangu, El Arif yefanya Mtsudje. Harumwa ze ndrongoo izo zontsi pia, basi raisi Azali haka Mtsamihuli hakafanya meeting. Basi hamba ukaya, tsamba ri tsirenge milioni 40, tsizihibi tsiye hapvahanu. Leo pvanu ye mndru ikao ndo yanikaza le kuno ilo, nga mimi naye ho tengweni hunu. Kadungu yatsaho mali mapesa yo yaliyo radja renda rawanyisa. Ha? Halafu, rivoti référendum. Ngamdjo hambia. Voti référendum. Basi ye référendum iyo, Azali hadja hakafanya sirikali. El Arif kadjarengwa harumwa sirikali. Ukaya, raisi Azali, haono ukaya, nge ladhimu wandru wala wamakompanye, harumwa ze échéances za présidentielle za 2024. Hadjivuru. Ye hadjivuru yapvo, ngudiwazo kapvo, ngapvo sheni za kantsi yapvo zimlindao. Ya izo yamba djana, izo yamba leo. Parce que, hama nde namna udjuwa quand on fait la politique, mndru hufanya politique hadjarume. Badi tsi djau, badi tsi djau, pvanu pvaha politique ya mndru udunga mndru yadjarume. Waha politique ikao, hani mndru kutsoona ye madjankudi pvo mndru adjo hole yao. D'accord. Karelewana? D'accord. Nari avance, harumwa dialogue, parce que imasuala ngayo mendji nanga ndzori ya pvele pia, le dialogue, et quelle est l'opposition? Nyinyi mwionao, mdjipositionner, faut-il y aller harumwa dialogue, ou faut-il faire comme madwana nyo opposition, ambika, non, hors de question, et que moi, il y a kadja stage certaines chartes, que tu la demandes. Mimi ngamweshelezi izo. Mweshelezi izo, baikwa masuala kaudja madziro, au madjawabu tsika uyatowa ho dziro, sha ngamweshelezi izo wazee wahangu. Ne mabani hangu. No wananyashe wahangu, no wana hangu makadre walo harumwa entsi yinu. Niwambiye ukaya, umani wahenu, utsiparo hantsi zo entsi ila. Ukaya, pvanu kapvatsi ntsi yadjiri dzaha hama nde Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire riwono, Gbagbo asubise mahakama ya muda maha 10. Maha 10, milioni na milioni za wanadamu nde zafariki. Hende hayi hantsiwa msafarini muda wa maha 10 ya kamili. Hahundru haki, yeye nde yahundre haki, nge kadja rencontrer wola mrenda nayi. Kadja kantsi ndo naye ndo la mrenda nayi. Wakantsi. Wakantsi. Haukaya iyo kena ukiri. Kena ukiri uke pvanu ndawe na mze wahaho. Mwende hata maudu muhitilafiana. Inga mdjo uredjela nadje ka kweli mkana mahaba, mkana nyandzo, nga mkahandzana. Basi apvo ina mndru wandzo entsi ila, ka kweli ngwa una mahaba he ntsi ila. Watsehe ntsi heni, harumwa entsi ila. Watsehe ntsi heni, hauka apvo, ngwaonesa ukaya. Heni djodja hairithi pvala, hayi, kurantsi. Donc, il faut aller armer dialogue. Ah, il faut. Epvo na ndro amana watso udjo uhadisi. Pvo naonesa mfano uwo. Uka Côte d'Ivoire wafu milioni na milioni za wanadamu. E raisi hanlevewa hapvehwa harumwa CPI. Mahakume ya kamili. Ikadjo nde procès. Yapvo mrenda na indo. Mrenda na itsi nde raisi ulo yapvo. Ehe, nge kadje kubali ya henda pvo yandzo wo salama. Pardon. Pvo yandzo wo salama wahe ntsi yahahe, kadje kubali ya henda harumwa dialogue wenda wakati wa hadisi. Ipvo ninga sidahu. Est-ce que c'est la même situation ? Ah, c'est la même. Même, amdjwamba uka hata yatru yo nyangu. Pvanu situation yatru yo nyangu. Yele lo wandru ngwambo kwatsu enda harumwa mahadisi. Pvanu. Parce que ngapvo, ngozidjuo, c'est vrai. On peut se poser la question, Ahmed Namizidjuao, l'ancien président de la République, Sambi, il est en prison. Vice-président, il est en prison. Wo wandru ka watrende ya parti nkuu harumwa ya Komori. Est-ce que on doit y aller harumwa dialogue ? Eze parti nkuu izo zilukwa ni doba. Na le suala ilo nalidokaza kifu dingo, ba wandru waungwa zambao. Atafsiri. Pvanu. Ngo hano kaya parti djuwa ni PDC ama Madu, kimahandzi. Izo ngizonda. Ba parti djuwa. Ba parti UPDC. Ye izo, pvanu parti, wanu wanadamu, wadunga mndru. Yapvo ngonelewa. Wanu wanadamu, wadunga mndru. Ye waungwa unda pvapvaha. Ye pvanu we kutsiwone zidjiriyo. Tafsiri. Tafsiri ndo ukaya ngapvo wasale giri, wakantsi, sha ngapvo welewao, badi pvanu mimi ndjaparoka, ona, ndjaparoka harumwa CRC, wala mi ntsu hambia pvanu kamia mdjuka nda harumwa CRC. Kwelewa? En tout cas, ngo soutenir zila, quand vous suivez, ngo soutenir CRC. Ntsu soutenir CRC. Ntsu soutenir CRC, nambiye mba fikira ya CRC ya hadja wanu zisale suala pvanu nambe fikira iyo ngapvo isoutenir. Kango remo yo opposition, parce que wakati waho pia ureme opposition. Badi tsihwambiya ukaye opposition niremao, ngamhwambiyo ne tafsiri niremao. Pvanu tsi ndo tsoka hari ngamremo opposition. Sha tsihwambiya ye tafsiri niremao ye opposition. E wanu emana pva watso udja wambe tafsiri warema wa Azali hindri. Ba mimi ngamremo. Kali mukaha hawide ya ze voti, kaja, ye mtru mwa mwana Muhammad, basi kwanza ujezera ndinga. Ah, toujours ngarenga omba, parce que ye débat wandru wadunga, au ngwavuzisao masuala pvanu. Naam. Kerere ngemba pve masuala yahao, ri uzise mtukufu. Ngawe mwanya sina Sir Abdou, uziso, ye wewe, ze conditions adjo fikiri, ili wandru mwende harumwa dialogue indi. Ze conditions. Nyinyi mlo nizo, au mwadjo fikiri ukaya, idjo ruhusu mwende harumwa dialogue. Idjo nruhusu. Izo tsizonesa pvanu. Mimi ngamwendo, mimi ngami harumwa, mimi ngamdjo harumwa dialogue. Eka raisi wahe daula. Au yeka ye coordinateur ya nommé wa woyi. Mohamed Twahir. Mohamed Twahir, oui. Hari sollicite rende harumwa dialogue. Apvo ngaridjo henda. E condition, yo ntsina besoin, ndo poser condition hwenda harumwa mahadisi ya ndrongoo zitso ndjema. Yo mdjo iposer iho. Sha iyo, ntsudja ni poser condition yangu pvanu, nimwambiye Mohamed Twahir, au nimwambiye raisi wahe daula, izo nibalao nende, nekena zinu nesa nazibenua zahe création yahe mouvement. Ngwelewa? Pvanu, yo mongoni mwe ndrongoo pvo konge ladhimu eni hali yotsi pia, e kisiasa. Yo mongoni mwe ndrongoo pvo konge ladhimu emazuki watru, quand même wado za prene. Ngwelewa? Arende harumwa dialogue. Eka risa rambe shiri parao, rende rafanya. Yapvo ngaridjo nda, yapvo ngarindo rarende. Yapvo ngarindo rarende. Sha karidjuwa tsena, eka ridjuwa ka, eshari para, zisa zambwa, yapvo ngarindo rarende. Bo mwana, Bon, wo djamani, samahani, samahani, samahani. Parce que wamba kaya, ye dialogue ngarendo rahambe, wando wambiwe za heze élections présidentielles. E suala dzima wanuzisa lo pvanu, enga mlidjibu ha uradji ha daraja hindri. Wandru weka harumwa mahadisi, wo udjo pozwa sujet, mndru akaza sujet. Ba ngarelewanao. Wandru weka harumwa mahadisi, pvanu ye djisa ya uhadisi, ye mana ya uhadisi, ndo ukaya. Ila apaisement. Wodjo, mimi, wodjo rihadisi, mana ngarimanao. Ngarimanao za barende. Ngarimanao he telefoni yinu. Ridja rahadisi za he telefoni ngarimanao, hurudi unesheleze za sha pvanu, ze ndrongoo zandjiri harumwa he telefoni zinu, zinu paro zifanya harumwa ye kamera hangu. Donc, apvo mahadisi haradjiha. Sha kudja unambia ka, ketsudjo unambia pvangu kaya, mtsori hadisi, iza he telefoni, sha ata songo djo rihadisi she telefoni tuhiri la hangu. Apvo ngamdjo rihadisi rambe. Hai. Nda ibe tso ya hai. Ani, yapvo ende, inga mwandzo ndo pia mpare ni mhadisi. Tsi nde raisi wa daula. Ani ngamwandzo ke, ndizo, ye tsi raisi wa daula. Au. Epvanu, umri wangu, wandru wahabiliyo 2021. Amdjoke mwananyasi ambese katsi satisfait ne djawabu na itowa. Sha, e wandru wa, ha? Ndo yahu se suala, ndo, Naswira. Ouais. Donc, e wandru wahabiliyo 2021, 2021, 2021. Kusono kawa wandru wa mbonda habo. Namnadje? Umra hangu. Namnadje? Ngware, habiliyo tournante, kawe, amdjo hambia. Ndzuwani, kedjenda Ndzuwani. Amdjo hambia ne zeno ngozi ntsikatsi zamba harumwa plateau. Engo djuwo, oharumwa ye ze assises zila. Ba ize propositions zafanyiwa pvala pia malheureusement. Pvo yakaya, pvanu, wandru wanu wontsi pia wasazi duku, pvahindru shambwa usiri ya daula. Kao, raisi wa daula kadjuitowa ko yadjwamba waziri. Yo kani yo moni. Be ngwatsi djindrini. Sha ngamdjo hambia ukaya, harumwa zi propositions zahe assises zila. Bahi, harumwa ze propositions pia ya 85% bo mwanama. 85% ikao hena mndru hamba katsu handze tournante. Ele leo tsodjo urudi djeheziwa. Na tsena mi mongoni mwa wandru ikao tournante ntsu ya. Pvanu yo wandru wendji wayambao, sha nge lazimu i tour izirespectewa idjiliye i tour ya Mwali randi. Nge wandru wadja kentsi. Isiri. Ngwamkendja lazimu. Ye tour ewa, riredjeyi à zéro. À zéro namnadje. Oui, kayiredjeyi Ndzuwani, yende Mwali, ngwakatala kentsi, reyambi. Oui, c'est argument, oui, c'est loi, wa zapie. Est-ce que c'est pas logique que c'est vrai? Parce que wandru djina ngwadjua enge wakahandza bo mwanama. Nami eni wandzo yambe nambe. Shenge wakahandza hakika upvanu wazingara pvanu vraiment pvwaliye. Kwadjadjo enda harumwa ze vote zila. Wadjo mrantsi pvo yafanya assises wayeshe. Yafanya référendum ya wayeshe. Yadjirese ze vote zila yeshe. Basi upvanu wazingara pvanu wallahi billahi. Shende mana wamba kwanenda 2024, kwanenda participer ze élections 2024. Yende mana wamba kwana henda. Kaze conditions zinu kadja paraniha. Weze sharti. Ngotsesheyo. Atso afi ngamutsesheyo, we wambweze nuko. We shiliya, amutsesheyo. Kapvatsi mndru pvalo tsudji préparer pour 2024. Neke hende pvanu, neke kadjenda, haina mndru pvala ngutsodji préparer pour 2024. Na mi ngamsubutu niwambiye, uka alali yakini. Mimi tsidjwandza, kanga pvo conseil. Niwambiye ukaya. Eka ngwandzo wapvimise e siasa. Eka kweli ngwandzo wapvimise e siasa. Surtout, pvanu na 2024. Basi na wende harumwa e dialogue. Basi na wende harumwa e dialogue. Parce que ka wende harumwa e dialogue, anu hulapviyo kwana uroha pvo maruvu. Ndjamba ngwadjo urohanisa wadjo kautsaha. Sha wallahi, eka wendewa harumwa dialogue, ba ize ndrongoo zidjo udjiri harumwa dialogue, wo mroho yapvo, ngedjo uwanika akili zaidi, yaho uka leo, ngwadjo aminiliana, wemise mndru mdzima, yawane na raisi Azali. Shidjo kiri wambo ka nyinyi mwahenda na mwendemdje. Kwezi? Ka wandru nda wawo, idjo kiri wambe. Ka nyinyi mwahenda na mwendemdje. Wadjo zamba. Mais, opvanu nandjo naswili. Naam. Nyinyi, tant que parti opposant, ngamfikiri dja, inu tsi parti, inu mouvement. Mouvement opposant, ngamfikiri dja ze élections présidentielles en 2024. Ngarifikiri dje? Vous allez participer, vous allez, ngamdjo poser candidature, ngam préparer dje, fikira ndini? Raha kartsi daraja iyo. Raha kartsi daraja iyo. Raha kartsi daraja iyo, iza hatru, sisi, pvanu ngapvo parti. Ngamdjo djiraliye na wandru, qu'est-ce que Idjo kiri. Idjo kiri, mana tsishiya, ama, nde hali wadja neli suala, fedi ya kapvo, ngamdjo tsanganywa mi nawo, sha mi ntsina tabu. Mimi, ngamdjo ka, ngami sincère, ze ndrongoo nizambao. Hakika, tsidja pvanu, sha ndje nifanye appel, neshelezeze, ukaya non, erreur nkuu, nde opposition wafanyao. Waifanya, iwanasa, warudi wafanya, iwanasa, ha? Warudi wafanya, iwanasa, watsifanye leo tsena. Watsifanye leo tsena. Alors, mtukufu, dites-nous, parce que uka Komori, meni, urambe situation namna iliyo, wa masiwani, parce que ngarishiya arizidji, surtout ze crise ka ureme ye dunia. Dites-nous un peu, Naam, izo kweli. Izo waziwo na wazienshi ya Izo kweli, mimi, au niveau économique, hakika, ngapvo taabu. D'accord. Tsende Komori le mois de juin. Basi mois de juin, yapvo tsika hundra bendru ne hila, uka tsilaha, tsika ubale famille, donc apvo waka hundri hamba hindru hondze mwa mdji, renda, mbwa, renda, wo shindoni re ulere, ure. Sha, un mois et demi après, wafanya crise yakaya peuswa. Tsirantsi, crise économique, zindru zika hali haku, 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 kudjaka ushinda, katsi mndru ha madawe, au ndami, au waziri mdzima, harumwa mawaziri ya Raisi Azali, au kadjaka ushinda ya hule mnamfi wa kibinadamu wa ula udahoni, au ka kilo ya mfi ya rali 700, ndjaka uzi santé, 7 euros ya dorade ya Komori, napvo, au poisson rouge ya Komori, napvo hunu Farantsa ndjotowa 13 au 14, ndjaka usante, sha hakika wanadamu wa Et comment, wana namna sirikali, ne mwahe daula wa gérer yo crise? Mal. Ndjamba mal, parce que ye crise déjà, elle a demoré le wano kaya. Ye crise ngiyo harumwa zintsi zontsi pia. Ntsi crise ya harumwa Komori. Basi, sha inu crise ya ntsi ya harumwa ze daula zontsi pia. Sha ze daula zontsi pia, ina wandru quand même, wo udjwa heseye. Welewa, ngo eseye wo we saidiya o wanadamu ili waenshi. Donc, ngamdjo subutu nambe uka ketsu gérewa, uka ntsi ilo na problème za économie, hama nde ntsi yahatru, ikao ngaridjuwa uka wo windji pvo ntsi dju hatru, alhamdulillah, ikapvatsi mndru raparoisha uka hafu handza, yapvo ize ndrongoo za kabla zi muhandani, ndo ukaya wake, sirikali ke ferme. Ke ferme par rapport ya he bidhwaa, re ya shikomori, re shereo, ike ferme, ike ferme. Wapvirilie. Pourtant ze ndrongoo izo kazidjafanyishiha, kazidjaka ufanyishiha. Donc apvo ena mndru ulo ne mna gato wahahe, eka ngwandzo uzi rali 20, au rali 30, ngufanyo izo ye ona masulaha, parce que mndru kakafanya yariye mndru tsoyi ya hima pvanu udjodja ya mfanye madhara. Donc, c'était pas le cas. Ka wandru wendji wamba ukaya izo mwahe daula Azali Assoumani yatsozifanya djana, mtsifikiri uka izo ndizo yadjozifanya mauri. Tutsa urépondre mina. Enda zi. Nde ubasa wa ntsi mfano. Rubasa wa yentsi. Ipvanu rikanda ngasi nda. Ipvanu rikanda. Wamba ya masuala mada. Mtipweze makalima mada. Sha wo ngena hake hali ya pozele suala. Kwelewa? Wo katsuona izo nona. Siku ngamba ukaya, izo mhuu wahe daula yatsuzifanya kati yaka. Na ze ntsida kana mvu, djana, yakana maha mishashi rahana apvaha, izo tsi zo yadjozifanya maudu, apvaha yenda uno, no renge retraite. Sha izo ndizo nuhambia uka, uwo izo aonao, tsi ndizo nonao. Lazima le suala lidje namna yi. Ngolelewa? Mimi tsina, ndjaparo isa toma. Mimi ndjaparo isa toma. Ndjesa toma uka, mimi yamdjoka Azali habakisha maha minga. Habakisha maha Maha mili. À 2024, voilà. Voilà. Bakisha maha mili. Elewa? Maha mili. Kangwandzo afanye, kangwandzo, hama nde hali ya hamba. Ukaya 2024, ngufikiri, ngena wakati wofanya zindji. Apvo ngarelewa nao. Ukaya, ngaridjo hamba ukaya 5 ans ila, haka harumwa assises, haka harumwa djau, ha gérer covid, hafanya djau. Donc, yapvo, eka ye ngudjifikiriyo ka maudu. Nge ladhimu wo yafanye, nge ladhimu wo yakaye, ladhimu afanye zindji. Apvo ladhimu adjibu uwo, wo nde djo mdjibu, sha tsi ndami. Elewa? Uwo nde djo mdjibu, sha tsi ndami. Uka, amini ukaya, eka tsi mndru wa rais, yapvo ndaye waye, yapvo question iyo hayishiya, edjo mdjibu ndaye rais, sha tsi ndami. Kwelewa? Uka mi mbanu mi ndjadja pvanu, hakika Mwenyezi Mungu, par rapport ya heze ndrongoo nyinyi mzamba pvanu, mi ndjadja pvanu ndafiyu rais Azali Assoumani. Tsidja nambe uka wandru wanu, wanu ndo warangamizao, wanu opposition, ikao, ndo wambao ngwa opposeo rais Azali Assoumani. Uka wandru wanu kwatsu opposé mba ndrongoo itso ndo uka roha apvo ndjeni ka ntsi, na pvanu, waonda, apvo ndo pvanu watsoka wontsi. Ngamdjo wambia hadisi. Mdjo ndjia harumwa suala ikao kudja nuzi salo. Sha mwandzo niwambiye, ukaya, nambiye, baada ya ngaridjo harumwa, naridje harumwa zivoti wanu wambao ka wapvohwazo, wafanyao, wafanyao. Nambiye, era ndzipvandza hindrini résultat za voti Komori, zirenge mwezi, mwezi wa nusu ngezi kautolo. Randzi pvandza hindri. Mana résultat za voti Komori, rezi djo kahibwa, rezi djo kautolwa ha ukweli, yapvo oshashi yo une semaine, yapvo zitolwa zirasmishiwa. Bakwelewa? Esheleya bo opposition. Esheleya bo opposition. Ngapvo opposition wakaya, ikao pvwadjihiri voti, basi zikauroha ha mwezi wa nusu. Mwezi wa nusu. Eyi raisi yakapvo ndo, usambi. Usambi. Apvo le jeshi litsoka djumola la au Palais du Peuple. Apvo ze résultats zitsotolwa bunduki. Hau pvanu ngarirendao wafumatso. Ngwelewa? Haya. Ngapvo mndru pvoko, ntsina humsitele dzina pvanu. Sha ngano hulavi ukaya mongoni mwa wandru wa intervenir. Ze résultats izo za validé wa Quai d'Orsay. Basi wo nde mndru ya mndru matrahi ya mwando. Kadja paro inuka, wala kadja paro ka karibu niyo. Pvahe, Sambi, hadja undro ya pvili. Pvo tsi nde yakopvehe kililo. Ha? Ehe. Epvanu mze wangu Mohamed Ali Swalihi, wo, wawo yandzo ya wabaye matsumba. Ndo wamrumishiha djana, waraze nvu zahawo, wadjundra harumwa madjitso. Au ndo wamrumishiha djana watsoka utsaha, watso undra mba wakati namna inu watso amba uka tsidjo uza deni pvo na urumishiha wahundra, watso paro mwona. Kana mbiro mbili, wakana mbiro mbili, mdru wangu, yapvo mkomori ngudjoka uhadaliha tsena maudu. Ha, ntsudjua ka ngudjo pveha mdru adje. Rono, rika recevoir tu, harumwa mfumo wapvira, recevoir mdru kawo wahe G10, kawo fait partie ya mouvement présidentiel, wasedo ze fikira ze moya dole Azali Assoumani, haonesa ukaya, e madéputé walo pvala, wala madéputé autonome wa mwana mtukufu, umdru soutenir mouvance présidentielle, udjo tsaha urépondre wa meno wende. Mimi ngamina ndrongo ndzima nilo na garantie bo mdru wangu. Eka wanomewa, mi uhatru ngapvo député, kaonge vice-président, mdru nambe, izo yandzo yambe, iza tu si rivoti. Kawadja pasula kiesi. Weshiyo, yavotwa ni bulletin mbili, endraru, enne, je sais pas. Hein? Zahe ngamdjoka rivoti. Akahenda dayi na candidat mwananya wa hiyo ntsi. Hein? Donc, apvo havotewa zindji, raha ne candidat huko. Amandzo na beza wela. Yapvo kwelewa. Wengi apvo ika pvala wa, mi, ika pvala wa nomination, au pvala wa djau, ntsina ushinda nizi. Zindji. Zindji. Kwelewa au. Au kauza mba ndrongo. Donc, député wahe mouvance. Mimi tsidjua nomination. E nomination ndayi. Ndo ukaya, e madéputé wakau désignewa. Apvo ngwelewa? E mhuu wahe daula, hakau désigné, au hakau paraphé ze personnalité yandzo wake macandidat. Relewana kwezi? E wakauwana na ndo. Badi pvanu e problème ngiyo yapvo. E wanomewa wakauwana na ndo. Badi yo nde ila erreur. Ngo hano kabisa uka kwadjanomewa. E madéputé. Mhano isa ndjazishiya, ndjazidjua. Tsamba mbo kanga mhano yo sha nde mo hatru. Waka candidat wakati ya ze vote za madéputé. Na hambuka, hahundru sha kadjanikiwa. Wala mamdabda. Ngapvo mwananyasi pvanu usa uparwa Djahim Sambaye, nguziso ukaya, ye hudjo hambadje, ukaye, omfungwa wa ancien président Sambi. Très bien. Yo haki ya uketse. Voilà. Mashallah. Apvo apva hakika, apvo ngotsaho wa Komori vraiment, hususwani nda wanu wambao ngwawo ma opposants wa. Mwananyasi ndo Djahim Sambaye. Inshallah. Ce soir. Basi, omfungwa wa raisi Sambi. Wa raisi Sambi, na be kawo haki, awe kawo tsi haki. Hau? Nde hali iyo. Ah, d'accord. Basi kawo mfungwa wa raisi Sambi. Nguwo lié yaheza mbishi hawo. Apvo wo haki. Sha wo liho raha kapvatsi mahakama. Raha kapvatsi mahakama yaonesa ukaya zila yatuhumulwa wo nizo. Zo kweli, au zo ndrabo, apvo tsina kaudjua, nambe ukaya yo haki, au yo tsi haki. Sha ngamina ndrongo nandzo nimwambiye mdru wangu, nambe harumwa hadisi inu. Wakati, nde mana namba naredjeyi lingono. Wakati yaheze hutuba za fundi, raisi Sambi, basi, haina mpandro ngo yakahirongowa piya hatsoka pvo Mungu dju. Tsi basi hamba ukaya, heni zidjo henda, hazendesa nayi, na rimshitaki pvo Mungu dju. Na pvanu, sisi maislamu, hena ndrongo randzo zike na garantie, si usoma hitima. Au rili amini. Pvanu Mnyezi Mungu eka ngulipvo, kadja paro amba uka Mohamed Abdou ngamulipvo, apvo ngamulipvo, ha hali fulani. Ngamzambo pvanu ukaya tsiparo parwa ni dhwamana yakane AFD. Kwa irambuo, tsika hunu Farantsa, basi hanipara. Mbeka tsopvira iyo tsodolize bwa, bwa, bwa. Sambi hara rangu endo. Tsamba eza baridi. Mbeka no, no, no. Itsi no, wo mzungu, wo mzungu, nane kazi djama udunge ladhimu wo. Tsi hamba 1 million d'euros yaka uversewa sur un compte personnel à la banque centrale. Apvo ngweshiyo? 1 million d'euros ya versewa harumwa compte personnel ya rais wa daula ho banque centrale. Ha? Ya Moroni. Ya Moroni. Na parwa ni mzungu. Ridjula nawo, mdjeni, nlo siruka apvo hawono ze ndrongoo nde mana aka unambia. Yapvo ngonelewa? Halafu mtso ndo pvira mwirambe ka Samba afungwa bure, Samba afungwa bure. Eka ngapvo ha archive, na zende zatundwa ba ndjamba tsi mwono, na zende zatundwa Banque Centrale, uka, eka ngapvo période ikao ze ndrongoo izo zifanyishiha. Ehe, nge yayo yalanda. Surtout nga interpellé harumwa suala linu wilo la Sambi, parce que ngasina mwananyasi mtukufu tu yambwa Nail Aboubacar, haoneso ukaya Sambi ha soupçonnewa de détournement, dje namna uka Azali ba hatso soupçonnewa de détournement ne katsa en prison. Marhaba, marhaba, marhaba. Basi, iyo ndo mana namboka, pvanu wanu ma opposition wanu karitsudjuwa. Hauka, Sambi ha soupçonnewa na détournement. Ka, ndapvo yalawa harumwa wo raisi, tsi nde hali iyo. Ehe. Ngapvo défaut ya ndo, eka kadjatundwa. E défaut ya ndo. Nambiye, défaut tsi ya Sambi. Tsidja? Ehe. Eka maudu haroha, pvwandja mndru wadjina, hondri hana détournement, kadjatundwa, e défaut ya ndo. Hawo, ndjo kiluka Sambi accosté ila statut yakana imu hedela Azali Assoumani. Ha, yapvo dje, yapvo dje, ko harambiya uka zi pesa zitsoredjeyi. Harambiya uka wandru hena mndru yarenga mapesa ya daula ngayadjo uredjeyi. Udjo mfunga. Ha? Huono, e pvala kadja arrêté wandru wendji. E wono mndru ya jugé wa, ya tilwa, ya hantswa prison, katsa Abdou Soefo. Ngwandzo kaya ye mwayi daula, Azali, wakati yaka opposé, kadjadjo kana ndrongoo zo ka soupçonné wane, Hayi, kapvadjadjo kana dje. Notsi wamba uka huishiya, uka ngapvo, pvwa mvumbulwa 40 millions, pvwa mvumbulwa indrini, izo soupçon. Et pourtant Sambi kadja E mana atsufanye ndri. Et pourtant Sambi kadja E mana atsufanye ndri, lino hamba ngudjo fanya. Hadu yende yarambiya accosté wani. Ila statut yakana ye mwayi daula yakana. Hayi. Eba, apvo karina paro enda pvahanu. E karitso ndo djara istahila na ze statut. Djamba yuli yakafanya, mais yo hypothèse ni fanya. Ah non, mais il fallait pas. E na wakati mwanadamu yandzo yalekeze. Mndru wangu. Apvo eka mwanadamu amba ngwandzo yalekeze, apvo yofunye matso. Apvo kushiyo. Ima mdjo wambia mbano. Mana wono hunu, hama uzamba apvo kaya, swandzo shekeza hunu Ulaya, wono ma président wa condamné wane kwatsa en prison. Ah, kwatsa en prison. Ngwawo en prison. Sha kwatsa en prison fermée. Ngwawo en prison, bo mndru wangu. Kwadjatulwa harumwa cellule wa basi, oui, sha, oui, justement, sha ihunu, ngapvo staarabu ndrwadjina. E pvala udazo ka humduni ngapvo djwa uka hindru shitundu mwanadamu. Ndjo avumbwe bracelet électronique. Ehe. Nge Komori heya. Mwandzo ndjuwe, eka Komori ngiyo. Mana ngona biyo ka hunu wo udjo mfunga raisi wa daula, oui. Wo sha kwadja mfunga prison fermée, oui. Haustehi. Haustehi, yo nde hali ya ladhimu zipvire. Sha e ola ngaridjo ka ustehi. Pourquoi tu mastehi ya yo, tu E ngiyo ndahupve bracelet. E pvanu ngawe na ndzima. Komori pvwaha bracelet électronique. Wadjo hundra solution ndrwadjina. Ya hindri. Parce que Sambi wo hazidjuwa ne hende harumwa e mahakama. Hadjuwa ka ngutsaha ne mahakama ne hadjipveya. Wotsi nde hadjuwa tsaha ne mahakama. Tsudjuwa ka mdjelezo nayi. Mndru yadjuwa ka ngutsaha ne mahakama, yapvira yahenda. Wotsi nde hadjuwa tsaha. Bo mwana. Rantsi utsishiye ze ndrongoo zaho wandru wanu, ngumndru wangu, ba Sambi hakandza hapvulwa ngama, hapvuliwe ngama, hadja djubu, yene yampvuliya. Yampvuliya ndo. Yampvuliya ndo, ngama ndo. Yampvuliya nde gouverneur Ndzuwani, amba ntso. Baada ya kahambwa yende ni wandru wadjila shi gouverneur Ndzuwani harenge zi garantie amba ntso. Salami. Eh oui. Kanga prison ba. Pvanu hadja pvanu, Farantsa pvanu, hadja mtrendeza hula. Hadja hunu Farantsa, hadja mtrendeza hula. Welewa? Pvanu narelewana. Yewe we ngono dje mwanadamu, ngono dje hakika Mwenyezi Mungu rais wa daula. Wa usubuti yahe harumwa plateau za télévision. Yambe uka usiku, saa ya 9 za subuhi tsidja tsidjusiwa. E avion yaka ubaliya idje Komori, yatsutsaha autorisation, sha idje kentsi ngende yadjuse rais wa daula, imnike maleti za mapesa. Ipvanu ngasi mbili na zi. Izo hari kapvatsi preuve. Zendi kwazamba. Hamba uka here waze maleti za mapesa izo haizikazaye le dingo hata pvwa subuhi. Hadjuha hazibala hende harumwa Conseil des ministres. E izo kadjazamba, izo ze tarehi ngizo yapvo. Bo mdrwa, ye avion yaroha randzi tsidji dahupvi. Yadja Komori. Yaundra autorisation ya atterrir. Yapvo ngonelewa. Yakantsi. Rais wa daula yende yadjusiwa. Yamba uka wola mndru yabala mapesa hwere. Yewe, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ye wanadamu e. Kamri Mwenyezi Mungu. Harumwa ntsi ilo na rais wa daula, ye hawa itundwawo, ye bahari itundwawo, hoka ye avion ila, kedja laha, yamba uka ngaridjo ka udja iho bo rais wakati fulani. Ah, izo pia kweli, sha yapvaha pvo yafungwa lo yapvo lo mwade, kedja ladhimu ya ho l'hôpital. Iladhimu. Voilà. Ah, iladhimu. C'est surtout, non, ah, iladhimu. C'est surtout, non, mdru quelle que soit situation, ah, iladhimu, iladhimu. Ladhimu akubali. Kapvana mndru ulo mwade yo nde ila suala inu ritsi, ngo uyamba ma. Kapvana wandru wamanao, watsodjo ukantsi uhadisi. Tout à fait. Kena ukiri mndru nge mwade, yake kapve ho l'hôpital. Ba ngonelewa. Ukaya, ebe nge kana udjo bura ilwa yarohe à l'extérieur. Ngwelewa? Sha hula ukaya yapvehwa l'hôpital, yende yabaki ho l'hôpital, wake wandru wa uviriliya mndru prisonnier. Ah. Yo haki. Surtout ngarona uka wandru wadjina, ukwatsina même traitement hama ndaye, hama, par exemple, Mamadou, katsina le même traitement hama Sambi. Pourquoi Sambi? On a l'impression que il y a un sentiment, il y a étouffé ancien président Sambi. Parce que djudju fanywa Mamadou alo de pointer, enfin. Mwana. Kamratsi mwadora Mungu, mwadore djeyo ungu. Tsimwambiyani pvanu. Kaya pvanu amini mwanadamu yaila. Usiku yako ulipvwe zilipvwa zahe, uka pvanu Mwenyezi Mungu hahana ndrongo ndzima. Ye ulipva hunu? Na pvo we kapvatsi hali yadjo ka ulipva hunu, djo kubali uka iyo nde amini waila. Yo, mwambo wala, Sambi hali amini. Ramba hari mshitaki ha Mwenyezi Mungu. Haramba ukaye omtawalo hahe kapvana ubaki nyumba nkatsa Komori. Bala temhwa he daula zala suma na tuma ngudjo stehi constitution, hali amini ama ngudjo stehi. Mi ntsuvumbwe amini yahe constitution, mi yahe, ah, si ndizo. Azali Assoumani hatsu amba un jeune, un emploi. Elewa. Mi ntsuvumbwe amini. Mi mvumbwe ife amini, ka, yo, maraisi pia ngwalo amini, kwatsu stehi. Epvanu, badi pvanu iyo nde mana pvoko. Pvanu problème ilo Komori. Problème ilo Komori. Hama nde hali nahwambia, politique ya Komori, mndru kashindi huirambua. Uka hunu, rilio rikopeyao, bwana ma. Hunu rilio rikopeyao. Kapvatsi mbapvi rikopeyao hunu, ikao ngarishindao riyeneza hula. Hamada pvidja. Hamada ukaya, Wakomori, ani, Wakomori wo kwa analyser parole. Wo kwa analyser mwanadamu. Ukaya pvanu Hamada Ali mahamba. Azali Assoumani, harumu manda maha mfukare. Akauroha pvala. Haroha, wanadamu, amra horiho, haroha, djamdjaneza. Sha hende hakantsi muda maha 10 ya ufikiri, ye horiho ila, sha harenge revanche uka il faut yandjiye. Kweshiyo? Hamweleza ninyi Wakomori mwelewa. Handjiya. Yo nde mana ramba uka, harumwa entsi ila, ye expérience ya homme politique, yapvo yeye, hatrende kadjadungwa. Hatrende kadjadungwa. Yo nde mana namba wo wandru wanu kaya, pvanu ha utimizi. Eka kweli ngamwandzao, hakika, Wakomori waelewe ukaya Rais Azali Assoumani, ye mndru muhi, ye mndru wa pewu harumwa yentsi. Na mdje mwaka yentsi mwambe. Bahi izo mdjo hamba, riwaswili 2024, kazidja stehilwa, abo mwana ma. Ha? Ntsuona, Fedi yaka Mkomori ye gondzi, ntsuona mndru djo. No. Ha. Ngapvo mwananyasi pvanu yauzisa ukaya, ngudjo mbapvi harumwa ye mouvement yahanyu. Ukaya, ngapvo wakati woko président Shabani Mohamed, haka pvadzima ye na militaire. Na militaire, ye mndru wahe daula ya haki. Très bien. Ye pvala wakati ila Shabani hakana fikira zindrwadjina itsonda zinu, ila ipvala haka harumwa tartibu. Pvala, pvanu ze fikira zahe Appel de Marseille. Inu, Amade Alda hamba, ye mouvement inu idjuha harumwa Appel de Marseille. Appel de Marseille, apvo ngodjo ona uka, ye mafondateur wahayo, apvo wo Shabani, wo Docteur Zile, wo Faridi, wo Militaire, non? Non, militaire wola hata harumwa Appel de Marseille ila akabudja nyumeni, mndru wangu. Ngono, halafu wakati ula wandru wala, na mndru enda akaurenga, donc wabala militaire wadja, et cetera. Donc, wo Ali Taufik. Ali Taufik, oui. Welewa. Donc, wanadamu wala wontsi pia, wadja wakantsi, sha kwadja kantsi wa opposer ye façon yinu. Welewa? Kwadja kantsi ha opposer ukaya lelo zike malapvizo, au zike djau, au zike djau. Idja ende hata, waswili daraja ya ukaya militaire, hadja renge contact, ya enda ena agwa. Donc, apvo à partir yapvo, ze ndrongoo zandiso dégénérer, zandiso enda hali nyindrwadjina, zandiso tsuwa ye ntsi ye nguo, zandiso tsuwa raisi wahe daula ye nguo. Donc, apvo, à partir yapvo, Hamade Ali udjuwa we conséquence, apvo Shabani harenge namba hendzahe, welewa? Apvo pvahe nguono ya pvasa inu, e mwanama Faridi ntsu djuwa ika pvanu yenge mbo ntsi dju pvanu, au katsi pvanu, sha mmono ka hata hadjivuru, nguono hau. Donc, yende hata iwaswili daraja uka Hamade Ali mwaona ze ndrongoo zadjiri, wafanywa madjilisi, yadja tsena yarudi yazidi tsambaza, et cetera. Donc, yo nde yakautsongeza, ridjeri waswili, rifanye mouvement yinu, sha izo kweli, Shabani haka harumwa ye Appel de Marseille, sha tsi daula ya haki. Uka iyo kadjeka lantsiza. Welewa? Shabani kadjawahi yakentsi harumwa daula ya haki. Quelle est la suite ya e mouvement? E mouvement hatru ndo ukaya rifanye haina zofanya, ridéfend, ukaya rihundre statut yahe diaspora déjà. Welewa? Hata imari ke mademandeur hakuu, harumwa raisi wahe daula, déjà ya rihundre statut, idjo Idjo urenforcer e diaspora, na ndo hundre statut ya ukubaliwa uka ne raisi wa daula uka hakika pvanu ngena diaspora. Uka pvanu kweshiyo, pvanu ngu yehamba, uka hena pvahanu nguritiyo, diaspora, diaspora, diaspora. Elewa? Na pvo, weka hondo angalia bavuni, ngodjo hundra, djo hundra ukaya karidja terese waha wangu, ha? Karidja terese waha wangu, harumwa ze sirikali zapvira, kwadja teresa ye diaspora hawangu. Ngarelewanao hao. Donc, lelo diaspora, diaspora. Apvo ndo pvanu pvalo isusi. Pvanu pvalo isusi ndo ukaya, haina yezi yadja Komori, yo urenga diaspora sha ya karibu naye. Na pvanu ngasina 300 000 familles. Djau, hau, 300 000 Comoriens en France. Au ngarelewanao. Halafu wehenda, kotsodjwa hendo na akili. Le diaspora. Mndru eka urongola wandru wendji, yo mndru hadisi nao. Ye leo zidjadje raisi wa daula. Apvo ngwelewa. Itsoka sharafa. Henda na akili djana. Donc, yapvo wewe wenda wana akili djana. Ngodjo nambe uka mi tsi mndru wa akili lelo. Ha? Na pvo djana, kutsotsanganyiha na, ha? Mwende mna akili. Nde diaspora, nde diaspora. Halafu apvo lelo nehenda apvo kazina kutoshiza. Pvili yapvo iyo nde ila avantage, wandru wanu, wanikawe raisi wahe daula. Eka kwadjenda. Juzi, tsishiya, harumwa émission, yaka ugrade, owadjo henda, ze ndrongoo zikiri, no watsodjo henda, ze ndrongoo zakiri. Badi mongoni mwe problème ilo pvo tsidju, bo mndru wangu, nde ze échange. Ewe ndo mi ndo. Emana undharau wo ka wende Mkomori udjo udjo hwenda wana akili, sha mi ntsina udjo uhakili za baridi. Ha? Tsikandza ndjuwe. Le suala ilo, ba tsi wono émission, ne ze ndrongoo izo kazirépété wo hena wakati. Wono, ukaya, apvanu hunu ye opposition ilo hunu, itsodjo trendelwa ni Mohamed Ali Soilihi, na Shaheri, na Barwani, apvo iyo tsi opposition. Ah bon? Kwa sababu. Wao ndo wandahu pvi mi nde mdahu. Ha? So, ngodjoka hani wotso hamkontsi. Wandru wafikiana. Wandru watrendeza. Yapvo itsi mastaja. Nge yatrendezwa ndamwe? Kali wo Mohamed Ali Soilihi hatrendezwa itsi mastaja. Epvanu kutsishe izo, epvanu hwelewa te izo nahwambia. Epvanu hwelewa te izo nahwambia. Pvanu benga Mohamed Ali Soilihi. Ze parti zinu zontsi pia zimshangiriya. Hamba katsuenda harumwa dialogue. Nge mimi katsende yapvo mi ndo pvi yeye yendo. Itsi Mkomori. Eka tsilawa hunu en tant que Mkomori. Opposant. Diaspora. Tsende harumwa dialogue. Ivalidewa. We ngodjo kana baka apvo ke na udjo valide hamba mi nde nahenda. Ewe djana pvo wahenda. Kedja validewa. Ewe ndo mi ndo. Est-ce que mdjo zitsaha mwende mwa participer? Ndendi? De dialogue. Oui. Kara iswa henda ula haripara ngaridjo henda. Est-ce que mdjo zitsaha mwende? Rizitsahe. Mdjo zitsaha ni gouvernement mwende mwa participer. Si karina uroha la recherche ya hwenda ratsahe ze ndrongoo izo. Zahatru ndo ukaya. Kamparwa mdjo henda. Ah oui, pvoko ngapvaparwa wandru, etsi nde hali iyo. D'accord. Pvanu ngapvaparwa wandru, tsi nde namna iyo. Donc, yapvo, e madzina ya wandru yaparwao, au ze mouvement ziparwao, au ye daraja he diaspora iparwao, e kariparwa, risollicitewa, si ngaridjo henda. Mwana Mohamed Abdou ka, pvadzima ne invité d'honneur hatru, djo tsaha weleze namnadje ila analyse uka djo tsaha uifanya. Ok, marahaba Said, hama ngaridjo hu heshelezi za mbapvi izo emtukufu yazonesa pvanu, ili wandru warudengao, nano wakaudja pvaha, watsudunge débat, randzo mwando, weshende welewe ndro ila vision yahe mouvement d'opposition constructif du 31 juillet 2001, yatrendelwa ne mtukufu wa Shaban Mohamed, lelo, rikasi ne mwananyasi pvanu, Sharafa Abdou, woyi nde coordinateur et porte-parole wahe mouvement inu, wuyo pvanu. Haonesa ukaya, e mouvement inu ngwawo dans l'opposition, sha kwatsi harumwa pvadzima ne opposition, yambwao ngiyo opposition yahe régime ya Azali Assoumani, wowo ngwaona vision nyindrwadjina, itsonde vision ilo ne opposition apvaha. Donc, ilo différent. Donc, haonesa ndro pvanu, ukaya, owandru wanu, inu tsi nde opposition, waivumbuwao. Parce que haonesa ndro ukaya, ye opposition, ye ulo chef wa opposition Mustafa. Non, nge pvondze. Donc, harudi haonesa ndro ukaya, ye chef de mission, ngaridjo hamba Mohamed Ali Soilihi, no wo hagardewa hondani. Apvo, izo ndrongoo za ndrabo, ila tsi opposition, she opposition, nde inu apvaha, ilo ne mouvement d'opposition constructif, yatrendelwa ni Shaban Mohamed. Donc, iyo nde yambwao opposition. Harumwa ila namna yaonesa pvanu. Donc, haonesa ukaya, wowo ye opposition hawo, ngwandjiao harumwa ze revendications zahe diaspora. Pvoko ngizo. Donc, nanda ila droit de vote, nanda ila wana ye consul ya Marseille ibulwa. Donc, nano wana e douane isihe mbapvi, parce que ila namna iliyo, ketsi namna pvoko nge répondeo yala maesha yahe diaspora. Donc, iyo nde dossier walo nayo, nde dossier yahe ze revendications zahe diaspora, wandza wewe waniye, donc, waitsengeleza harumwa mhuu wahe daula Azali Assoumani ili yasahilishe ze ndrongoo izo. Sha ngwaremao hakuyu ila opposition iliyo apvaha, mwono, ilo ne ma leader walo dans l'opposition, ngwaonao ukaya e opposition ila nge pvwao ye ntsi sheo, nge pvwao ye mhuu wahe daula sheo, donc ngwailaniyo, donc ngwafanyo appel wandru wala warentsi. Mwono, sha e opposition, nda inu walo nayo, wakubali ze ndjema e régime ya Azali Assoumani wadjo ufanya, wareme zembi e régime ya Azali Assoumani wadjo urema. Donc, en fin de compte, iyo nde vision pvoko wowo waionesa pvanu. Donc, rindjiya hakuyu upande wahe dialogue. Donc, wowo ngwaonesa ukaya kwadja parwa harumwa e dialogue, sha kawaparwa, wo ngwadjo henda. Eza wo kwatsutsaha, sha kawaparwa harumwa e dialogue, wo ngwadjo henda. Donc, ngwaonesa ukaya ika ulazimu wanu wambwao ngwao opposition, waprofite pvanu, wende harumwa e dialogue, pvatsina condition, wende harumwa e dialogue, wende wambe ze ndrongoo, eka wesa wende, esela ngwadjo hamba, heni condition za, sha kana udjo udo hamba ukaya, karitsuhenda, raha wedjenda. Donc, iyo nde namna e mwananyasi Sharafa yaonesa he question. Donc, haonesa pvanu ukaya haka umasiwani, hafanya 6 mois iho. Donc, nkukubali ukaya kweli, ngapvo crise économique, parce que shahula shitawani, ngapvo ndrongoo zindji zilo hambwani, harumwa e maesha ya Mkomori. Donc, ha ufupvi, iyo nde intervention ya mwananyasi Sharafa Abdou, yayonesa pvanu ukaya, wowo e vision alo nayo kweli ngwao dans l'opposition, sha opposition namna nyindrwadjina, itso nde opposition yatrendelwa ni Mohamed Ali Soilihi na Ahmed Marwan, Mwanama Said. Et surtout, Mwanama Mohamed Abdou, quel est le pourcentage wadjo inike mtukufu wahatru kaudera kanese pvanu, ukaho, hadjibu maswala, no ushilizi watukufu kapvo. Parce que ngapvo wandru wafanyo amalgame harumwa ila pourcentage uka ngari donnéo, si karitsu donner pourcentage yaho ukaya, e mndru hadjibu, ndo hawadjibu nayo. Ndo, ndo, ushiliza wandru, non, non, ngari donnéo pourcentage, e namna, e namna débat ya, e namna débat yadjiri, tout à fait, e yendelea, e namna ye invité ya répondre ma question. Tout à fait. Ha répondre ndo, ha répondre nayi, yo nyi ndo juger, yo ndo juger, ili wandru welewe e pourcentage. Voilà, et quel est le pourcentage? Donc, e pourcentage, sisi, e chaîne libre ridjo mninka, parce que hama nde namna wandru waono, o mwandoni, e namna ye débat yandisa, hata radjo kaudja ridémarrer, e namna zandrongoo, hata wandru wakaudunga pvanu wandjiye, au fond, welewe. Donc, sisi e chaîne libre, ngaridjo hininka à 70%, e namna e débat yahenda pvanu, mwanama. Hama Said. Donc, ibaki, wandru waridungao, parce que kwadjaka washashi pvanu, wao, eni mndru yatowe ye noti yahahe, ya, voilà. Na commentaire, mndru uta commentaire, e namna yaona, e mtukufu invité rakana epvanu leo, e namna yaka udji exprimer harumwa ye masuala yontsi pia, mwana Hama Said. Ukawo mnamdjo hadjibu ye masuala, e namna hana suala ramuzisa, tout à fait, kadja kolitawa sha kudjibu, e namna yakona masuala. Marahaba mwana Mohamed Abdou. Est-ce que una kalima ya mwiso au message ya djutsaha uyambe mwana mtukufu? E message ndo kaya, tsiono juzi nakahudja tsipashia ndami na suki wangu Mzimba. Pvenge, oyadja hunu tsiono hafanya mpango. Ikao mpango uwo nguoneso, be kwa made hali wandru wazambao, ngwambao ukaya nge à l'opposition. Nge harumwa e pouvoir, nge à l'ombre harumwa e pouvoir, hali wandru wambao. Sha yeye, clair, haonesiza uka nge à l'opposition. Epvenge apvo tsidjo habili ukaya, hena mndru ikao ngena, hususwani mndru hama Maître Mzimba, ikao haono sharia, hafanya sharia, mndru hama Fahmi Said Ibrahima, ikao hafanya sharia, tsidjo habili wandru wao ukaya kayiri, ho wandru uparana, wandru wabale projet ndzima, wandru waeleshe e raisi wahe daula. Ukaya lelo ritsidje rifanya dja opposition fulani, sha ngaridjihundra uka mfikiri, hali nionao, awe hali namwishia, hali Maître nge favorable wahe e dialogue, no nge à l'opposition. Donc, epvenge apvo, lelo kayiri wo utsanganyifu wa ubaliya kungumanyo wandru wende pvahanu, raha na ohenda tsambaliya, tsambaliya. Donc, ndrudi tsena na insiste, wala makadro wahe ntsi yahangu wa Komori, niwaeleze uka pvanu usoma ili nudjaka. Sha pvanu wo msomo wa kweli akili. Epvenge na wa essayer, waelewe uka ngwarumilwao. Ha, warumilwao. Wo kwana ushinda wende warenge pouvoir ya pvasa. Kwana ushinda. Epvenge apvo na wadjipange hali ya urenga ye pouvoir yinu, wabadili izo ikao ndo wazona uka ngazindo nayi, sha watsidjipange, waka dingoni mwa wandru wawarengea pouvoir ikao wakanayo djana, karitsudjua waifanyadje, wawarengea yo, wawanika, rudi tsena redjei wa Mlasimbi ya pvala, heshi Ngazidja. Marahaba. Salamu alaikum. Ngarishukuriao, marahaba mendji, ngarishukuriao mtukufu kao ndo rakasi na ipvanu hata oredja djolo nike cahier de mémoire he chaîne Libre des Comores, invité watru ya signé, ila présence yahe, na ula utukufu kao ndarinika usiku wa leo unu. Marahaba. Ndo ushukuriani mbushele marahaba, na mwambieni uka, na mpartage, na mwabonne, na mwende sur YouTube, mwambieni uka, wende sur YouTube, chaîne Libre des Comores, surtout, na mwabonne ha windji, ili wandru washile wa Nabdu, ukaya ngasina partenariat, ngasina Festival des Comores, kufanya harumwa mdji mtukufu wa Marseille, trendelewa na Ali Taufik, e chaîne Libre des Comores, ngarombo Mwenyezi Mungu, insha Allah Taala, rike na wanono, rike yapvo, rishangirie e événement yo. Marahaba, nde namna iyo, ama nde namna e mwana Said Hassan yazonesa yapvo, ye vendredi, idjoka 24 décembre, ngapvo festival yahe ma artistes wa Komori, iliyo harumwa wa hale, ra wa nyumeni, ra wanu ma jeunes, wa temps la wanu wa nyumeni pia, ngwadjoka yapvo, donc, ha windji, narende rashangirie ye ma artistes wa Komori, le vendredi 24 décembre, harumwa mdji mtukufu wa Marseille, mwana Marseille. Marahaba, arishukuriao ni mbushele marahaba, yanu ka mkao usaidia ye chaîne Libre des Comores, mkao nyunika mvu, nyunika zila j'aime, mkao neze partage kwa mzifanya, ndo sha marahaba, mwambieni heri na baraka, Mungu amtukuzeni mahala mkao mlio, Mungu atukuze ntsi yahatru. Marahaba, monsieur l'invité, marahaba. Arishukuriao, marahaba. Asante, shukran. Inda hula haho ni sidi kwa ndore je, marahaba, exprimer, asante, ngawe la bienvenue. Marahaba, hata mpaka ndapvo, ngaridjo honana, eka Mungu apvendze, insha Allah, marahaba, masiku mema.